Faatalofa atu i lenei taeao matagofie, lenei taeao ua faaopoopoina e le Atua mo le tou ola ma le tou soifua, ia ua tatou fetoai foi ma le fou o le Atua i lenei taeao. Ia manatu foi tatou maua se faigamalologa lelei mai le po anapo i viia le alofa o le Atua ua mafai ona tatou toe feiloai i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao. I le maleifua mai i le tatou polokalame masani, maleifua mai i Samoa, faapea foi Sini i Ausetalia nei. Ou te manatu e tatou te le i oo mamao tele, mua foi ona faatalofa aloaia atu ai i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia, mai ona tupu ma ona ee. E faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, ia lupe faalele o le Talalelei, aemaise foi ao o Faalupega. Faatalofa atu foi i le ao mamalu o si o tatou atunuu, lau Afioga i le Toemaliifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo, faapea foi le tatou Faigamalo, Tamaitai Palemia ma le latou Faigamalo, le Susuga i le Taitai Sili Tuilaepa ma le Itu Agai. Ia faafetai atu foi, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu i ona tupu ma ona ee, ona fetu faa-ao ma ona tolotolo faitauina, o le paia lava lea aua ia aiga ma latou tama, o tama foi ma latou aiga, le saofaiga a Samoa, le pito i luma ia Toetu Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane foi o tatou uso mai Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, ia faapea foi le Faigamalo i le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai o Senate, o le mamalu lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa, o paia faataotooto ia o si o tatou atunuu, aemaise foi le aosinasina o le tatou atunuu, so o se mea ua maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao, o le maleifua mai e mai i Samoa, ia faapea foi tatou nei i atunuu i fafo, so o se mea lava i Niu Sila, Amerika, aemaise lava nei i Ausetalia nei. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. I o tatou polokalame faataotooto foi i lenei aso, ia o le se tatou mafaufauga foi faaleagaga Ia ona tatou taliu atu foi lea i le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia po o a foi se ni mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu mai le aso ananafi, aemaise lava le tatou Koviti, tatou te fia maua po o a mai le tulaga, e faapena lava feosoosoatai ma faapena fesootai pea tatou i le agaga o le Alii, tatou fiafia faapena ona maua ai foi le mafaufau, ia e faatupu manatu o tulaga uma lava e mafai ona tatou faasoa i lenei aso. Ia talitonu tatou te maua se polokalame lelei i lenei aso, tatou atu se viiga o le Atua, tatou te amata ai, avatu foi lea o se mafaufauga faaleagaga, malu taeao, ia ona tatou faapena lea ona tatou onoono i lenei aso ma le fiafia. Mike ma se tatou pese faamolemole. Ave lau ola i aoga, E alii ia i au feau, Ave ou aso ua totoe, E viia ai o lau afio, O lou alofa ua nanau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia o au atoa, Ia fai mo oe e whawawao. Ave au lima ia fai ai, Mea e aoga ia te oe, Ave ou vae ia aoga, E femoe i au feau, O lou alofa ua nanau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia o au atoa, Ia fai mo oe e whawawao. Ave lou leo i aoga, E tauvivi ia te oe, O lou gutu i aoga, E talaina o feau, O lou alofa ua nanau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia o au atoa, Ia fai mo oe e whawawao. Ave lou loto e fai mou, Ia na o oe e pule ai. Ave lou tino i aoga, E maui ai o lou afio, O lou alofa ua naunau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia o au atoa, Ia fai mo oe e whawawao, Ia fai mo oe e whawawao. Le viiga i le Atua, sa lagiina le aufaipese o le lesina o le filemu mai nei i Sini, Ausetalia, ma o le faipese lava o le tatou polokalame nei. Ia, o viiga na o le Atua, ia faamanatu ia i tatou, ave lou ola ia aoga, Ave uma lava mea ia te oe ia aoga, ou lima, ou vae, o lou loto, o lou mafaufau, o lou tagata, ia, o upu lenei pese e tau mai ai e tatou, ia, aua le ave faaafaafa, ave atoa. Aua e mauina loa le Atua, o le agaga lena. Tele lava o taimi, ta e leai se isi e laki faalua. Tele lava o taimi tatou te mafaufau i na mafaufauga, sau loa le avanoa ia te oe ua e maua le Atua, leai se isi mea e te apa ai loa. O le mafaufauga mo tatou i lenei taeao matagofie, e i ai le lagona muamua lava tatou talatalanoa pea i le agamalu, i le maua e tatou le agamalu. O le agamalu, ia, o le loto maualalo foi lea. O le tagata e na te mauaina le agamalu ma le loto maualalo, e i ai le manatu o le tagata lena o lo o faatasi ma le Atua. Aua foi a e agamalu ma e loto maulalo, e le atagia ia te oe se loto faamaualuga po o se faamaualuga. Pe aisea la? Aua foi e leai se mea e te faamaualuga ma e mitamita vale ai, aua o mea uma lava o mea a le Atua. O mea uma loa tatou tiu ma talaole ai i lenei lalolagi, o mea uma a le Atua. Na tatou mai e leai se mea, tatou toe foi foi e leai se mea. Na tatou fananau mai lenei lalolagi lelei ma lava, e faapena foi ona tatou foi. E le faapea e te alu toe foi ma ave ni ni oloa i lenei lalolagi, leai. Pau lava le mea e mafai ona e alu ma oe, o fua o au galuega lelei na fai. Lea e mulimuli ia te oe, e mulimuli ou galuega ia te oe. O a mea uma e te faia, e le mafai ona e alu ma lau uma ni auro ma ni alio ma ni tupe ma ni mea faapena e te alu ma oe pe a oo mai le valaau paia a le Atua ia te oe. E te alu lava ma leai o se mea, na o galuega faamauina, pau lena le mea e te alu ma oe. E le mafai ona e alu ma oe ni mea makasii, aua foi na e sau ma le leai o se mea. O le a la mea e mitamita ai foi tatou? Mitamita o mea na faia e le Atua, o mea uma ia tatou te fiafia, o mea na faia e le Atua. A faapea foi o tatou e faafoliga, pe tatou te te faafoliga faaloto maualalo, ia, pe tatou te mafaufau tatou, aua o le toatele o tatou e loto maualalo i le faafoliga, a o le matua leaga lava, o le matua le lelei ia. O le ala na ola faafualiga le tagata e loto maualalo, e pei e sekali mai fina lea o te vaai atu i tatou vaavaai ai mea tatou vaavaai aemaise foi fonotaga a le tatou atunuu, Fonousu a le atunuu, tatou vaai atu ai le faafoliga o le tagata e loto maualalo. La lana faafoliga le tagata e loto maualalo ua alo ese ma ona tiute e tatau ona fai. Ioe. Le iloa loa le mea e tatau ona fai po ua ua iloa foi na le te i lava ua oso le loto maualalo, te i lava lea ua oso le agamalu faafuasei lava. A o tua o na mea, o le matua leaga lava. E faapena ia le tulaga e ta te manatu, o lou faalumaina lena o le Atua, ma lou faalumalumaina lena o le Atua i le lalolagi, o lou foga loto maualalo ma lou foga agamalu, a matua faaletonu lava. O le matua kelea o le loto lea i totonu e le lelei. Lona uiga a e vaai se tagata faapena, pei e, pei e fina le faafoliga e loto maualalo ma agamalu, ae leai, na iloa lea o le tagata lena o lo o faalumaina le agaga o le Atua. E faapena le soifuaga lea tatou te i ai. E na o le latou loto maualalo moni e maua le filemu ma le fiafia, e pei ona aoao mai ai lo tatou Alii iā i tatou. Aoao mai ia te au, ou te agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea o outou o le malologa mo outou agaga. O ia mea uma na aoaoina Iesu mo i tatou i le tatou loto maualalo. Lea fai mai Iesu, tatou mulimuli atu ia te Ia. Ioe, tatou faataitai. O tele o, o a lava mea tatou te mafaufau ai, ae e alu ia Iesu e te maua ai le filemu. O, o tulaga na lea e i ai le tatou loto maualalo ma le agamalu, e saili e le Atua le tagata loto maualalo ma le agamalu moni lava. Pei ona fai atu i nai sekone ua tea, o le fili lava lea o le tama, o le faafoliga. O le faafoliga e te loto maulalo, e te agamalu, a o le matua tele lava o le faamaualuga. Tele o le faamaualuga ma le loto mataua o lo o i tua i na foliga. O na i ai tatou mafaufauga i lenei taeao, o lo o e faalumalumaina le Agaga o le Atua i lenei lalolagi. E pei ona fai atu, na tatou omai i lenei lalolagi e leai se mea. Tatou te faatasi ma le Atua, ae na e sau e leai se mea. O le tagata e faatasi ma le Atua, e agamalu, o lo o i ai ia le loto maualalo. Sa ou taua foi se tasi foi o tatou talatalanoaga ma mafaufauga foi ua tea. Na pau lava lea o le mea na fefe tele ia Satani po o le tiapolo ia Sagato Anthony Atonio. Fai mai, e lelei lava le tiapolo, e malo lava ia Anthony i tele o a le sagato lea, pau lava le mea na tiapolo na fai i le sagato lea, pau lava le mea o te, te le mafai ai oe, o lou loto maualalo. Aua foi o le loto maualalo e le mafai e Satani ona loto maualalo, po o le tiapolo. Ae mafai e Satani ona faafoliga, faafoliga, e mafai e Satani ona faafoliga mai i agamalu, E mafai foi e Satani ona faafoliga mai ai lo outou maualalo. A o tua, o le matua leaga fai lava, matua tele lava le loto mataua ma le taufaaleaga o lo o i ai. E faapena le, le tagata na te faalumalumaina le Atua. Tatou te vaai ma le mautinoa atu i le tele o mea tatou te vaavaai ai foi i totonu o Ekalesia, totonu o aiga, totonu o faapotopotoga. E i ai le tagata e pei e foliga mai e malu, ia, a na matua leaga fai lava. Ia, o le aoaoina po o le mafaufauga mo tatou i lenei taeao, vaai ifo po o e faalumaina le Atua. Vaai ifo po ua e faalumaina le tatou Alii Faaola aemaise le Agaga Paia, ioe, lou ola faafoliga. Tatou taumafai, aua ne i tatou ola mimita. O le tele o tatou ta te vaavaai atu e ola mimita. Aisea? Ona o la e nofonofo ai le alii o Satani i ai totonu. E ola lana ola mimita o lona le malamalama iā Iesu ma le Talalelei. E, ua ta, ua ta, ua taofi e le tiapolo tagata faapena, ona e mimita, e faamaualuga. E mafai ona ou faatusaina le tagata loto maulalo, o le tagata foi lea e tu i le eleele, ia, tootuli ifo fai lana lotu i le Atua. A o lana pau, E pau lava, e pau lava i luga o le eleele. Se tamai va lava na pau lava. E mikimiki foi lana afaina o lona tino. A o le tagata faamaualuga, ia ma le tagata faafoliga, ou te faatusaina e tu mai luga o se se mauga maualuga po o se taoa maualuga po o se fale foga faleono maualuga. O kama ia, a ona pau, e pau mai lalo, leaga faia, e leai lava ma se kogafiki. Na ona pau mai lalo, ia alu loa i luga o le, le a foi nale, i le tulaga foi nale, a le avea, a le avea i le falemai, ia, ua ave i le tatou nofoaga foi nale o i Faugatagu lea i Magiagi o tatou na, la tatou nofo i latalata i lena vai mea. E faapena le faatusaina o le tagata loto maualalo ma le tagata faafoliga aemaise le tagata faamaualuga. O le isi mea ta te mafaufau ai, e le faailogalanu le tatou Alii, e le faapea a e alu e te mafuta atu i tagata leaga, ia ona faapea laia lea tagata foi nale e tau e tatou au aiava, ia, tagata foi le faia tulaga lea e sue e leoleo i nei taimi. E le faapea la e faatasi atu i latou faapea lea ua e leaga ai. Leai. O lo o aoaoina mai lava, e eseese lava auala a le Atua mo i tatou uma. E afai foi ua tofi e le Atua oe pe faapea foi ni maua e oe ni taleni lelei, ua e maua ni taleni lelei, ia aua e te musu i ai, aua e te musu i meaalofa a le Atua o lo o avatu ia te oe, leaga o lea e faafaigaluega i oe le Agaga o le Atua. O le te fanau mai e i ai sou taleni faapitoa, ua faaaogaina oe e le Atua i ana galuega. Lona uiga ae sau ai lenei lalolagi mo sou taleni lakapi, o a uma taleni, o meaalofa na a le Atua o lo o faaaogaina ai oe. Aua e te faafitia pe aua foi e te musu ai. Aisea? Ia, ua e, ua e misia lena meaalofa a le Atua. Aua o taleni, o mea ia e faaalia ai le alofa o le Atua ia i tatou. Se tagata foi nale e moi lava e faalelelei le aoga, ia ae matua lelei lava e sona taleni musika, pese, o na o lo o faaali ai galuega mana a le Atua. E le faapea la o se mea foi lea e faapea, ou te le manao i le mea lea. Leai, a avatu lava ia te oe e le Atua, O le tele foi o taimi tatou te o e fai ni a tatou galuega po o a ni mea tatou te faia, ia, ua uma uma auala lelei na e taumafai e fai. E fai, e le manuia. Ia ona e toe masalosalo lea i le Atua i lau tatalo, ua fiu e taumafai le mea lea, e le manuia lava. E tatalo i le Atua, ua taumafai foi lea auala, e le manuia. Aua ne i galo ia te oe, e le o finagalo ai le Atua. A fai atu se mea ua uma uma ou taumafaiga le lelei e oo ai lou lelei, o a uma auala na e talanoa ai manao e faataunuu se faamoemoe lelei, po o le a se fonotaga e fai, o le a se mea e fai, ae finau i te manao e taunuu, ia, ma la e te iloa e te sao. Ae mea ane ua le mafai lava, aua e te faanoanoa. Ia te fiafia ma e mafaufau, E le o le finagalo lena o le Atua. Avatu se tala faataitai i le taimi a o taamilo i Samoa e fai lau galuega o le pueina o viiga o le Atua pei o pese ia tatou te vaavaai ai i taimi e fai ai tatou polokalame. I le tele o nuu ua tele atu i ai, tele atu ua sau le tali no e leai se recording na faia. Ioe. Ia, na ou alu lea o au ia, ua tapena atu ou masini, mea uma lava, tali atu matou saofai, ia ona fai lea o le tala, ia fai atu, ia se i fai atu pea se tala. Ia ona ou faia lea o le faamatalaga. E uma lau faamatalaga, faaiu au upu faapea, afai e le mafai ona fai le tatou galuega, ia, ou te fiafia tele. Aisea? Ona o le finagalo lena o le Atua aua ne i faia. Aua. Aua e te fosia se mea e te iloa o le a e ese atu ai ma le mea ma le mafuaaga na mafai ona e faia. Na e fai i luga o lou loto lelei ma lou loto mama. Ma au galuega uma lava e fai tatou uma lava faapena, ae fai atu lava ae fai mai leai, ia tatau ona e fiafia. O mafaufauga na lea ua aoaoina mai lenei taeao, aisea? E le o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua, a e talanoa atu lava ae mafai, ia, o le finagalo lena o le Atua. Na o ata ia faapea faamatalaga, a le oo le tatou recording, ua matua ova lou fiafia i le lagi. Aisea? Ua maua le taimi ou te malolo ai ma ou tafao o lea faatoa ou oo atu i Samoa. Te alu atu la i Samoa, pe a ma le 3 i le 6 aso tele na ou malaga ai. E seasea mua sau vaiaso. Ou te alu atu loa, e uma loa fai le galuega ou toe foi loa i le vaalele, e le maumau se taimi ou te, ou te tafao ai. Ae alu atu loa la ae, ae leai se galuega, ua matua ova lava lou fiafia ma faafetai i le Atua ua maua le taimi ou te tafao ai i si, atu, si o tatou atunuu pele o Samoa. I luga o le agaga lena, Aua, aua e te fosia. O uiga na e tau mai ai o lo o ia te oe le Agaga o le Atua, aua e te ola faafoliga. E leai la ma se galuega na ou atu e fai faapea e le oo. E uma ana fai nai faamatalaga e avatu le Agaga o le Atua. E gau ifo lava le tiapolo i lalo ma maasiasi, ia ae nonofo mai lava le fanau a le Atua. Ia, e i ai la tele o pese ia ua tele ina pueina, na mafua mai lava i le metotia lea. E te alu ma lou loto maualalo, e te alu ma lou loto agamalu i luma o le nuu. E faapena ona tilotilo mai le mamalu o le fanau a le Atua, o le tagata o le Atua. E iloa lava le fanau a le Atua ia tagata o le fanau a le Atua. O le tulaga lena e mafai ai ona saofaga ia ma fai atu sina mafaufauga o mea sa tutupu, sa tutupu foi ia Toleafoa. Lea la foi ou te taumafai, o le a lava se mea e mafai ona fai, a mafai ona fai, o le finagalo lena o le Atua. A le mafai ona fai, ia, aua te faanoanoa, e tatau ona fiafia, e le o le finagalo lena o le Atua. E oo foi i tatou mea e fai, o tatou foi ia e faalogologo, aemaise foi tatou ia e tusitusi mai. A le mafai ona tusitusi, e le o le finagalo lena o le Atua. A faapea foi e mafai ona tusitusi mai, ona iloa lea i ai, tusitusi mai i luga o le agamalu ma le fiafia. Tatou foi ia le tele na o i le vaaloa, ia a faapea foi e te iloa foi na le e le, e le o le finagalo lena o le Atua, e le finagalo le Atua e te auai mai i le tatou mafutaga ma le tatou, aisea? Na silafia e le Atua e le o fetaui mo lena tagata. E tapena e le Atua mea uma lava mo tatou, na ua avatu se tala faataitai, pei uma lava o oe pe avatu sou taleni i le Atua. E aua te faafitia na taleni o na alo faafaigaluega ai oe le Atua i ona galuega mamana. E faaiu la se tatou malu taeao i se mafaufauga e toe foi i tua i le loto maualalo moni lava e maua ai le filemu ma le fiafia e pei ona aoao mai e lo tatou Alii iā i tatou. Ua aoao mai ia te au, ou te agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea o outou o le malologa mo outou agaga. E faapene ia tatou mafaufauga ma lenei mafaufauga i le Mataio 11, o lona fuaiupu e 29. Mataio 11, o lona fuaiupu e 29, ua faapea mai, Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o a'u le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga. Ioe, toe faafofoga mai, Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaaoao ia te a'u. Auā o a'u le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea o outou o le malologa mo outou agaga. Sosoo atu lea ma le fuaiupu e 30, auā e ave gofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. O nā o lo o faamauina ai le augani mai o Iesu tatou faataitai atu ia te ia. Lona uiga, a tatou faataitai ia te ia, ona maua le leleiga mulimuli lava lea. O outou uma e tigaina ma mafatia i avega, o a'u foi e malōlō ai. O le leiga mulimuli lava lea, auā o a'u le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea o outou o le malōlōga mo outou agaga. Ia, o nai mafaufauga faaleagaga na mo tatou nei taeao. Ia manuia lava le faafofogaaga a tama ma tina, matua, aemaise foi e ua mafai ona fiafia tatou te faatasi faalogologo i mafaufauga. Ia, e faamalulu atu foi, malu i fale, ia, nisi foi lau faafofoga e le gata i le gagana, ia aemaise foi, ia, pe i ai foi se mea e faatuulu ai foi i le mafaufau, ia, tatou aumaia lenei taeao i le loto maualalo ma le agamalu, ia tatou maua foi le agaga o le Atua, tatou loto faamagalo, tatou tautala e sese o tatou upu, ae sao lava le agaga o le Atua iā tatou taitoatasi. Nisi foi o tatou, i le tele o taimi, ia, pei e fai mai faamatalaga, ia, e malamalama lava tatou, o tagata malamalama, e i ai taimi e sese ai faiga o tatou faamatalaga, a o le agaga ma le mafaufau, o la e i luma o le Atua, o la e sao lelei. Ia tatou maua ai le loto fefaamagaloa'i, ia tatou maua le loto femalamalama'i. Ia manuia lava ia lenei aso tama ma tina matutua, ia aemaise foi le tatou au faafofoga i lenei aso. Ia manuia foi le tatou polokalame. Lata mai se tatou pese lea o le viiga o le Atua. Ia tatou agai atu loa lea i le Afioga i le Tofi o tatou, le Afioga ia Tatanoa Tesa, o lo o talitali mai i Samoa mo i tatou. Tai lava. O tatou logo sei faafia mai a le upu. Ia faanofo tupu i se fata mo i le aumaga. Fola le ala i fuga laau matala. Ia faaeaina le upu liutino tagata. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faanofo tupu lana tamalo. pasene o le aupapa. E faasaoga falalelei mai o tagata. Le upu ola le upu ua fai tagata. Se ua malie malo ma faasao. O le Tusi Paia, o le afioga a le Atua, ia faanofo tupu lona tagalo agaga, upu mamana, upu e le foi tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga, e le vavae atu lava. O le Tusi Paia, o le afioga a le Atua, ia faanofo tupu lona tagalo agaga, upu mamana, upu e le foi tua, upu moni lava mai le foafoaga ua 2000 tausaga, e le vavae atu lava. Tuanai mai tatou taimi o 5 minute tea le itula e 7 nei i Sini, Ausetalia nei. E i ai le agaga maualuga le fesootai atu i le tatou tofi i Samoa. Manaia ia upu o lenei pese, viiga o le Atua, faamanatu mai tatou. Ia e le gata foi lea, e tatau lava ia i tatou, aemaise lava le tatou vasega i luga o le YouTube faapea foi le tatou Facebook. E i ai le agaga maualuga lava ia tatou tapuaia ia o tatou taitai Samoa. Tatou tatalo mo i latou, e faapena lava ona aumai le filemu o le Atua, ia, e tautaiina ai le tatou atunuu. Tatou tatalo mo tatou taitai, aua o le tatou tatalo, o le tatou meaalofa lena i o tatou atunuu. Tatou tapuaia, tatalo, ia, a tele o taimi a faaleo o tatou manatu ma tulaga, atonu, atonu e aoga. Ia, a avatu foi e le aoga, ia, lea ua uma ona avatu le tatou motugaafa, se mea tatou te naunau e fai, afai e le faia, e le o le finagalo lena o le Atua. Ae afai tatou te fai atu e mafai, e tatou iloa fetufatufaai faapena tatou tagata. Aua o tele lava o mea tatou te vaavaai ai, aua ne i vaivai le tatou finau. Finau mea lelei, o le tuitui e matala mai ai. Aua ne i manumalo le tiapolo i si o tatou atunuu pele o Samoa, aua ne i manumalo. Ia tatou mua foi le loto faamagalo i tagata e faifai mai, tagata e faapena ona amuamu mai, aua tatou te popole, aua o tatou e le ni faamasino, faamasino lava le Atua. O le tatou galuega e tuufaatasi ma tatou galue faatasi, o le mea sili lena ona taulia i luma o le Atua, o le tatou galue ma le loto maualalo, ia aemaise foi le agamalu, ia faapena foi i tatou, i tatou te talie, pei ona fai atu Toleafoa, e i ai taimi e sese ai faiga o tatou faamatalaga, ia a o le tatou loto, ia tatou maua le loto o le Atua. Ua uma ona fai mai Iesu, ia outou faaoao mai ia te au. A outou faaoao mai te au, tou te maua le filemu o outou agaga. Ia tele meaalofa a le Atua e fia tufa i lenei taeao, a talitonu lea ua i luga laega le tatou tofi mai Samoa, le Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia e faatalofa atu i lau Afioga i le Atatanoa Tesa, i lenei itula o le maleifua mai i Sini i Ausetalia nei ia tatou i Samoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu lau Afioga Toleafoa i lenei matagofie o le taeao fou lenei, o le taeao fou o le aso Lulu, 11 o le masina nei o Me 2021. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua tatou feiloai i le lagi ma le soifua maua. Faatu ai foi le paia maualuga o le tatou atunuu, tama ma tina matutua. Ia e le gata i lea o le taputapuai pea ia o le mamalu lautele o le tatou atunuu i so o se lenei lalolagi, aemaise foi totonu o Ausetalia, Niu Sila, ia faapena ai ma Samoa nei. Ia matou te faatalofa atu foi i le au tusitusi ia o le tatou polokalame ia i luga o le api o foliga, ia aemaise foi ia le YouTube. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao fou, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia Atatanoa. Ia, lea ua lagona lelei mai na amata le mea e pina le faalelagona mai ia lou siufofoga. Peitai lea ua tamuka atu lava ke ou faalogo atu manaia foi lava le tele mai lou siufofoga. Ia malo le soifua ma le lagi manuia. Tulaga masani lava le tatou polokalame, faamalulu atu foi e tuai ona fesootai atu ia lau Afioga Pele i lenei taeao. Ia le mea sili lea ua maua le tatou feiloaiga i lenei taeao. Ia lea ua toatele foi le matou au tapuai aemaise foi le au faafogafoga, ia aemaise foi ia tatou vasega masani, ia po o paaga masani o le maleifua mai lenei taeao mai nei Ausetalia nei, na faapea Niu Sila ma Amerika, ia ma so o se sitete lava o lenei lalolagi e mafai ona faatasi mai. E le manatu maualuga, ia e momoli lava le faamalo a tatanoa i le tatou vasega. Momoli lava le faamalo le faatasi mai, ia tele foi o taimi o faaavanoa lava latou taimi tatou te faasoa ai, e aoga foi le tatou faasoa fetufaai, ia e le i tupu lava se mea muamua faapenei, lea faatoa tupu lava lea ua fai se tatou vasega faapitoa, ia aemaise foi i luga o le tatou Facebook, ia ou te manatu o lea o le a e galue mai, ia faapena ona faamatala mai ni lagona faaalia foi o le atunuu mai luga o le tatou Facebook, ia a o luga o le matou upega tafailagi, ia o faatasi mai foi ia le au faapae o le tatou polokalame Paula Banks mai lalo i Christchurch, faapea foi ia le tina ia Faasu, Miti Edwards, ia o le tatou taupou lena o le tatou polokalame, ia faapea foi ia Solomona Solomona faatasi ma nei taeao, ia ua faaavanoa, fai mai Solomona, taeao manuia, le Maota o Samoa viiga o le Atua, Toleafoa, Susuga ia Ainuu, aemaise foi ia Tatanoa ma le Susuga ia Mike Paaga Masani o le MSVA. Faamanu ai i le taeao matagofie lenei taeao, malo lava le usu lilo, fotu a manu, malo lava. Heni e Tugavai, faafetai le faatasi mai, aemaise lava Tina Taiana, faatasi mai i lalo i Wellington, Tina, malo le soifua ma le lagi e mama. Baby Fredden, faafetai i le Atua o tatou toe feiloai foi. Faafetai tele lava. O i foi e toe iloa ai e le o misi se isi. Aua e te iloa ua misi le tagata ona fesili loa laia lea. Ia pea foi ia Sita Sione ma le latou vasega i lalo i le Lower Hutt i Wellington, i le Hao Sinasina, tama matua ia Pitone 93 tausaga ma le latou vasega. Lilo Fotuamanu, Pulasi Mauala, faafetai lava Pulasi, malo le faatasi mai lau Afioga i le Faletua. Ia faapea foi le susuga i le faifeau. Ia faapea foi ia Asovale, Asovale Falavaau faatasi mai nei taeao. O le matou au tusitusi na faapea foi ia Joseph Soula, ia faapena foi ona faatasi mai Joseph nei taeao. Ia Joseph la lea So Soula lea faatoa vaai lava taeao manuia i lau Afioga Toleafoa, manuia lava le polokalame taeao fiafia e faalogologo atu i le tou polokalame. Faafetai Joseph Soula, ia Baby Fredin, ia faapena foi Tui Faasina Perkin Tauvao, talofa i lau Afioga le Tapaau Faasina i lau faapea foi le Afioga ia Iliganoa Ainuu, manuia lava le polokalame, faafetai lava Tui Faasina, Aso Vale, viia le Alii, uso ma tuafafine, faamanuaii ma le usu, malo lava le usu, alofa tele atu foi le ia Bert Joseph, po o le Afioga foi ia Manusina Bert Joseph, ia malo manuia le galuega Bert Joseph i lenei aso. Ia o le matou vasega lena, faatasi ma lenei taeao, i faatasi ma le loaloa ua le mafai ona tusi mai, a o lo o faafofoga mai, e faamanuia lava le Atua ia tatou maua se polokalame fiafia, ia faapena lava le faiga o nei mea o polokalame, ia e faifai lava faifai lava nice, lea fai mai ai le tatou vasega i isi taimi, tatou taumafai faifai lava lelei, aua tatou te popole fua i le auamuamu mai, aua e fiu lava e amu, e le mafai ona tuua le tatou polokalame, e alu lava le tatou polokalame. Ia Atanoa, ia e a mai le tou vasega? Ia, malo lava faafetai ia Toleafoa, e faatalofa atu i lenei taeao ia i le susuga ia Togitai, faatalofa atu i le mamalu o le tou ofisa. Ia lau Afioga Toleafoa, ia ou te iloa ia maau nei, ia i lenei foi taeao, faamalulu atu e pei lava e le o avanoa mai lava ia le le susuga foi ia AMU ia ona o lona faataotolia foi ia i gasegase o le tino. Faapena foi ona faatalofa mai ia Talai Lotomau a Lagi Manuia, Soifua Manuia lau Afioga Toleafoa ia ma le tatou polokalame KT Redford. Soifua manuia lau Afioga Toleafoa ia ma le Matanoa, ia malo le soifua manuia i le polokalame foi i lenei aso. Faatalofa atu ia o le Afioga Tuala Maria Blakelock. Malo tautua mo le tatou atunuu, manuia polokalame mai Aukilani. Miti Edwards, ia, ia i mediators, ia tatou fesili loa, a lea la tali mai ia tanoa. Good morning. O nai o nai feau tusitusia la mo mai le tatou aumaimoe i luga o le api o foliga i lenei taeao. Ae o lo o manuia, mofia lava mea uma i lenei aso, lau Afioga Toleafoa, malo ai foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao fou, taeao matagofie. Ia, o faatalofa mai foi Sianava, Sianava, ia aemaise ia Taua Vai Taufua, ia faatalofa mai lenei taeao. Ia, Sitasina Ellen Barnes, ia po o le fetalaiga foi ia Siitagata, faatasi mai foi le Afioga i le Aposetolo lenei taeao i le tatou mafutaga. Ia, RJS, taeao manuia, maleifua mai, Ausetalia, Samoa faapea foi paaga masani. Ia, ona tilotilo foi le vasega ainuu, e ese le faiaoga i lenei taeao a talanoa. Tilotilo mai pei lava e le o. Ea. Pei lava tilotilo mai e le o le latou faiaoga lea po o le latou pule asiasi lea i lenei taeao ua faale faatalofa mai ai i nā luga o le tatou Facebook. E malo le isi faatalofa lea mai ia i Bedford. A soifua manuia i lau Afioga Toleafoa. Ia malo foi ia soifua ia ma le tatou polokalame i lenei taeao. O season tauvao, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, ia faapea ia le tausi faatasi mai i lenei taeao, lo gasegase ia o au nei ia ma le susuga ia Mike ia ma paaga masani o le tatou taeao ia i lenei foi taeao fou. A tolu manuiti, tolu matagi. Malo le soifua, vaa toalua, faatalofa atu foi i lenei taeao. Tagaloa Vincent Alatimu, good morning Toleafoa, manuia le tatou polokalame i lenei. Faatalofa atu foi ia Tagaloa i lenei taeao. Malo le soifua, faafetai foi tusitusi mai. I, malo, e tasi le matou member fou o le matou vasega, o Joseph Soula, ia lea ua ai atu ai, ia fiafia lava, o lo o faapena lava ona auauai mai, lea la amata ona toatele le matou vasega, tele loa le vasega ainuu, ia pei e faapena lava le agaga maualuga. Ia o le tulaga lena, lea ua tatou fefofotai foi lau Afioga i le Atatanoa Tesa i lenei taeao, ia a o faapena ona faafofoga ia tupu ma ee o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua, e faamalulu atu foi, a faapea foi e umi foi le tatou faatalofa, ia toeitiiti lava a toe malosi mai ia le Afioga foi i le tausala po o le tamaitai o le Maota, ia o ia tonu lava e ona le polokalame lea, o le polokalame lea o le faatalofa. Ia a outou vaai mai foi ia Atatanoa ma Toleafoa e faalelelei le faatalofa. Ia e ese foi ia maua, maua foi Cole ma Atatanoa. Ia o maua lava o le talanoa, ia peitai ia lea ua taumafai e fai le faatalofa a le Afioga i le tausala, ia e faigata foi le tatou mafutaga aemaise lava e o lo o faapena ona faiva pea ia ma fiafia latou i le Afioga ia Iliganoa, ia po o le tamaitai foi o le Maota, ia faapena ia tatou maua le onosai. Ioe, e toe malosi mai loa le tamaitai o le Maota, ia ona fiu foi lea e toe moe si pauga ata. Ia Atatanoa, ia ua mai lenei taeao i tatou i Samoa, ua mai le, ua mai le fou o le Atua i lenei aso. Malo lava faafetai ia Toleafoa. Ia o le tulaga foi i lenei taeao, manaia lava foi lenei taeao, a oso gofie le la, aua o le po anapo na tou ai timuga. Peitai ane la, oo mai le taeao nei, ia ua lea uma ia ao o le lagi, ao timu o le lagi, ia lea ua oso ae le la i le itu sasae i lenei taeao, matagofie mea uma. Ia ma faapena foi ona faalogologo atu, faalogologo atu i le fetagisi o manu, fetagisi o manu o laau, ia i lenei taeao, manaia tele ma matagofie lenei taeao, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ma e talitonu foi, ia po o fea foi se vaega o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai, ia tau ina alofagia e le Atua, ia maua pea le mafanafana mai ia te ia, ia aemaise foi o le agai atu foi o lena itu o lo outou lalolagi, ia i tulaga ua oo mai foi le tau malulu latou, aua e talitonu Toleafoa, ia o lo o faapena foi ua agai foi i le taimi o le tau malulu, ia o le taimi foi lea e tai fia sefulu ofu, ia alu e fale, alu le faiga fale faigaluega, ia a nofo foi i le fale, ia e faalogo atu lava i le maʻi ma le malulu. Ia ae o le tatou ia viia le alofa o le Atua i le tulaga lea, ia o le tulaga lava lea e vaaia ai i aso uma, seivagana ai foi nai aso e timu ai, ia o le tele lava o le taimi, ia o le susulu matagofie o le la, ia mai lava i le taeao, ia seia oo ane foi i lona tau afiafi. A leai se faaletonu o le tagamea latou, a avatu lava i fafo i le i le i le ogatotonu o le aso, ia e uma ane lava le aso, ia ua matua mamago lelei ia ia tagamea. Ala fiafia le tatou atunuu i lenei taeao, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Toleafoa i lenei taeao. I, malo lava. E pea e se taeao, e se taeao tou te faapea foi a talanoa maimau pe ana faapea e, e winter Samoa pe leai. Fiafia outou i le tou tau. Ia, vaeane saunoaga Toleafoa, ia, oi, ia mo au lava ia, a, I. e leai lava sou manatu faapena, ia aua e, o le foi e nofo ka i tai Niu Sila. Ia, ae a foi, a oo foi i le taimi o le winter, ia, o le matua malulu, a. I. Ia, ta te le o toe finagalo lava la taita ta te toe oo i ai, i le foi tulaga lena, o le tulaga la, o le, o le, o le, le maua o aso faapenei, ia, o aso e manaia le la, oso ane le la, o aso foi ua vevela, ia, o aso foi ua timu, a toulu foi timu i le, i le auli, po o le ao, ia, e faapena foi lava ona e faalogo ua malu foi lava ia le, ia le, ia le tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lena pei ona e telefoni, ia mo au lava ia, a, ta te le taitai lava ona ta fia oo i ai. Ia, se i vagana ai foi tafaoga foi lea, aemaise lava i le vaega lea e tau o le Turf i fea foi i Aukilani, a, oi i Niu Sila. Ia pe a e malaga foi lea e alu agai i Wellington, ia pe te alu i Palmerston North, ia aua a e alu atu la mai luga i i Aukilani, ia e mautinoa e te oso ai i ina i le i le a foi Desert Road i ina i Titi i Tirangi, ia, Turangi. Ia, ou te lagona, ia o le o le a foi o le tulaga lena a e matau ai pea, ae ese foi le manaia o le o le o le fesuisuiai o le tau Toleafoa. Aua e i ai lava le taimi e te nofo lelei i lalo, a, e, o lau faalogo, e ese le manaia o lau faalogo i le malulu mai, le, le malulu foi lea maatiati mai, a, malulu foi lea maatiati mai foi lele i nai taimi, a, ia na e, e leai lava ma se tulaga foi lea o le vevela po o le afu, po o tulaga uma faapena e pei ona masani ai foi le soifuaga i le tatou atunuu nei i Samoa Toleafoa. Ioe, pei o le mafuaaga o lou fesili atu a Talanoa, ia aua tatou fai mai e faavae i le Atua Samoa. O tatou foi fai mai o tatou na filifilia e uma Isalaelu, ia o tatou le isi Isalaelu, i manatu o tatou. A lea matou te matau atu, e le isi tou winter pei o matou. Pei foliga mai e le o atoatoa le le a foi na le manatu atu o le Atua le fau faapitoaina o outou, ia ma matou nei fafo i i atunuu. Lea la ou te vaai atu, o lea e maua ai nei le summer, winter, e maua foi le tau mafanafana, ia e maua uma season na e fa ia matou nei, i nei i atunuu nei. Ia, so o se atunuu lava i fafo pei o atunuu lenei, Niu Sila, Ausetalia. A o tatou Samoa, ia, na le pau lava lena, na le la lava, a, ia, ma le timu. Ia, pau lava lena. Ia ona ou faapea lea, ia, pei e foliga mai e le o atoatoa ona avatu atu e le Tama o le Lagi le Pei ua silafia e le Atua, a tuu atu ai loa la ma le winter i, ia ma tulaga faapena, lona uiga o le a matua faamaualuga si o tatou atunuu. A, pei se agaga faapena e talanoa pe leai. Ioe, ia, o le o nisi, aua e toatele foi le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao ai, ioe, manatu faapena isi. Ia, ae mo au lava ia, o lea ou te tautala lava ia ia te au, ua matua okay lava le mea lea e i ai matou i nei ia. Ioe. Lau Afioga, o lea ou te manatua i i le tala a le isi, o le isi au uo i Samoa, ma matou ola ifo i Samoa. Ia ua alu la ua nofo i nofo nei i Amerika. Ia talanoa ma lona tama foi le i le isi i le isi afiafi, ae matou te i ai uma. Ia sili loa le toeaina, O a mai outou sole? Fai mai le tali a le alii lea, lea e manuia ai ia mea uma. O le matua tele lava o le mea e tupu nei ia matou. O le matua tele lava o le mea lele nei ia matou, ia, e moi lava la e alu le toe, ia ae fai lava ma ou mafaufau i ai i i a foi i i si taulealea lea, a fai lava ou mafaufau i si taulealea lea, a e na faapea lea o lou manatu, le a la le mea lea na alu ai i o i Amerika na nofo ai, ia ona o le tele o le mea lele, a ia ua silafia le foi le le faaupuga faigofie o le mea lele, a pei o le mea lea fai foi galo ia te au ia ia sia foi a sia foi ia tulafale ia e i mō mea o talula foi le fai pe a feiloai ma matua, nonofo atu matua i Samoa, e nofo mai latou i fafo, a ia o tala na e masani ona lafo mai pe a fai talanoaga foi lea, ia ma toetoe ai ia i le ia foi le latou foi a loutou foi afifio ai ma papaaao i atunuu e mamao, ia ma matou foi i Samoa, ma matou foi i Samoa nei. Ia pei o le tulaga lena Toatoa i lenei a i lenei taeao fiu iva. Talofa i lau Afioga, a fesili i po o iloa se taimi e maua ai le tali o le 10% i lenei aso. Ia, e amata ia fofogaina o faasologa o mataupu o le Faamasinoga a i le 10 i le taeao nei, ou te masalo, ia po o le po o nanei se taimi o nanei, po o le 2, ia po o le 3, ia faatoa maua mai ai ia le a ia se faaiuga o le mataupu lena. A timu auvaa Tito, a sao ai le loomatua, ua faamavae le atunuu i Samoa. Lena, lena tanoa na ua e maua mai le agaga o le fesili na ua fai mai ai Timu. A, aua o le mea moi lava ia, mea na e iloa ai foi na le, le, aua o lea ta te mafaufau ai i le upu lea, e, e, ou te faalogo loa i faaupuga ia, aemaise foi tatou te vaai atu ua sise o i Samoa le fua o Isaraelu, a, feaveai solo le fua o Isaraelu. Ua pei lava foi na le o tatou e, e, e taeao galua ai ia Isaraelu, e uma loa Isaraelu na filifilia e le Atua, Samoa loa. Mea na ala ona avatu le fesili pe e le wish pe toe te le moomoo ea i mea ia e maua i atunuu ia matou e i ai le, le tau malulu. Lea la te nofonofo ma mafaufau, a, pei foliga mai e le o atoatoa ia tatou. Ia, e pe na le lua foi lava metotia ia o avatu e le Atua ia tatou. Aua ana faapea e tuu atu e le Atua ma le winter, ia, ma isi mea ia, lona uiga, e mai foi le ata, ai lava se faamaualuluga o outou i Samoa. Aua o le mea lea na i ai o tatou i Samoa, e i ai le toeaina na fai lana tala ina ua faamatamata foi mo mea o le map o le lalolagi. Manatu loa le toeaina, faasinasina atu lava lea e le palagi, ia o Ausetalia lea, o Niu Sila lea, matamata lea le toeaina ma, ia, a o Samoa lea, tilotilo atu le toeaina, ia, si tamai, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, si tamai taelago lava le, le tele o le, o le afena lea, o le tele o le tusiga o le map o tatou. Fai mai loa le toeaina, o ai na tusia le map lea ua faalaitiiti ai faapea Samoa? Po o ai ua tusia, o ai na tusia. E tau mai e na le tulaga lea e fai lava la sina behind o tatou a talatalanoa, aua e tau mai e na, ia a tou vili mai nei, ia e tali na avatu, ia o lea lava e tele mea lelei nei. Ia e tau mai e na, e fai lava sina fina le, e sao ai la le tala a timu le fai mai ua faamavae le Atua ma Samoa. Pe a faatusa i le isi loomatua na vili mai, vili mai, sole, ua aumai si au tama. Ia fai atu le aualii ona talia le telefoni. A, mama, ia o lau tama la e lotu lava ia i o i le papu. A, ia fai mai loa se tala a si loomatua. Ia o le mea sili lava ona alu i le lotu. Ia, ia ae le iloa e si loomatua, o lana tama la e lotu i le falepia. O le mea la lena lea e mafua ai ona avatu foi le faasoa ma se mafaufauga i lenei taeao. Po ua mai tatou, ia, e fetaui lelei lava ma le agaga lenei. Afai lava ua na le pau na o tau na tuu atu e Samoa iā outou, na o le timu lava, ia, ma le lā, a, lona uiga, e le finagalo le Atua e avatu iā outou se winter, a, e le finagalo, e tau lava la ona fiafia, aisea? Ona silafia e le Atua ia tatou tagata. Ia, o tatou tagata, o se atunuu, o se tamai atunuu, a, ia, a o tagata o tatou, e matuai malolosi tele. Ia, o tapenaga na a le Atua tatou te iloa. O le mea sili lava, o lo o manuia lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, e i ai foi le manatu o lea ua faasolo le tatou taimi, ia fai mai sina lipoti aua ma le tatou Koviti, ia ua toe alu i numera i lalo po o le mea lava e on on lava tatou i luga. Ia, na pau lava le tulaga na ta mai lea na oo mai ai le taeao, ua foi ua, masalo pe maua atu se lipoti atoa o le vaega lena i le aso a taeao. A lea ua faamaonia mai, o lea ua agai i luga i le, i le, i le 22 tagata ua maliliu, Oh, a o se tina e 86 tausaga. Ia, ma se, o lea la ua ou vaai, aua o le vaiaso lea, lea na fai atu ai a tatou tala fou, 46 tausaga o le tagata, a, ua sa 56 for a while. Ae oo mai le vaiaso lea, ua a, tagata ua tagata laitiiti ua maliu, a. A oo mai le vaiaso sa, sa 56 pau mai lalo i le, i le 46. Ia lea la o le maliu lea, a lea na lipotia mai ananafi, ia 36. Lea la ua faasolo ai i lalo i latou ua, ua foi ua faasolo ai i lalo tausaga matua foi lele o i latou ua, ua maliliu. O la ua la ua faamaonia mai, manatua tatou lipoti ananafi, e 20 tagata, tumau pea le 20, ia peitai ane, ia nei i le taeao, ia ua agai atu le fuainumera lena i le, i le a foi, i le 26. Ia, ae o lo o i ai lava ia foi lele i tua. Ia, o lo o, o lo o i ai, o toatele tagata o lo o maliliu i le, i le, i le faamai. Ia, ae peitai ane, o lo o, a, o lo o a foi, tilotilo pea ia foi le Ofisa o le Matagaluega e pei ona faaalia mai i le lipoti lea ananafi. A, e, e i ai o lo o maliliu, ae seiloga lava ua faamaonia lelei, a na maliliu ona o le faamai o le Koviti, a, ia na faatoa release mai lea. Ae ona e i ai tagata o lea e maliliu, ae le o le Koviti, ia lea ua lump faatasi uma foi lele e a foi e le, e le tagata o le atunuu faapea ua maliliu o le Koviti. A o le mea la o lo o tausisi pea i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e a foi e fai lava lelei lava suesuega, ia maea lelei suesuega, ia ona faatoa faaopoopo lea i luga o le lisi, ia o i latou ua maliliu a, i le faamai o le a, a, Koviti. A, ia, o le tulaga lena Toleafoa lea e pei ona i ai. Ia, o lea foi la ua vaai atu e mai misaga i luga o le tatou o le tatou api o foliga i le i lenei taeao, ia o lea la e a foi e e e fai ai sina o le tatou polokalame. Ia, ou te lagona, ia, o la e a maimoa mai ia le le susuga foi ia Aeonuu, ia, manaia le faaloa i le i lenei taeao o le auvaega ia o lo o felaulauai i luga o le o le tatou polokalame i lenei taeao. I, ia, o le, o le, ana o i ai, ana o i ai le, le, le vasega lena, ia ua alu le tau alugafa o le lalolagi. Ae peitai ane, o lea ua e saunoa i le tulaga lea, faapea mai o Fina lea, o seiloga lava ua mautinoa ona maliu le Koviti, ia ona faatoa faamau loa lea. Ia te au lava ia, o lea ua uma ona fai mai tatou, tatou ola faatasi ma le Koviti. O le a la le mea e mama ai ia te au le Koviti? Afai lava ua tatou manatu lava le tatou Malo, tatou ola faatasi ma le Koviti, ia e tasi lava le stamp e alu ai tatou. O le, o le tuua lava e le Malo, ia, stamp, Koviti. Ma le tele e fua o nisi gaogaosa, ia, Koviti. Aisea? O lea ua uma ona aumai le faaupuga tatou ola faatasi ma tatou nonofo faatasi ma le Koviti ia a talanoa, ia mea sili, ia, o lea ou te vaai atu, ia lea la ua faaopoopo nisi lua, ia, o le faatauga foi e fai mai, ia, o nā mea uma a talanoa, ua tatou masani uma lava, ese le faigata o lenei mea o le ola faafoliga. A, ese le faigata o lea mea o le ola faafoliga. Ia, o lea na i ai le manatu i lenei taeao, aua, aua le faafoliga, fai le mea sao. O le mea sao, afai e le mafai ona faafaitau mai toatele o tagata la e maliliu mai i nuu i tua ma tagata e le lesitalaina, ia lena. Tatou o faapena. O a uma ngā numera, ia, ou te iloa lava e au ia talatalanoa, e faaluaina, faatoluina, faafāina le numera lea i e ua, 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 ua maliliu o le Koviti, ona o le faatamala, o le faatamala lava o le tatou Malo, ia, ma latou, ia, atonu e ia numera e 22, ou te le talitonu lava au ia i le 22 lea. Aisea? Leaga lea e fai mai latou e le o faamaumaua, o tagata ia lua mai e faamau. O lona uiga, o tagata ia na maliliu i Apia, a, Atanoa, o tagata ia na mai ma maliliu i mea le faamaumau ai. Ua te iloa le toatele o aiga la e maliliu lou tagata i tua, ia ailoga o faamaumauina ona le e le o toe manao tagata e toe o i tua e toe fai na mea, ua agai tagata i luma i le tele o le le fiafia o le mamalu o le atunuu, ia a ua leai se fesoasoani mo le atunuu. O le a mea o le a lipoti mai ai? E lipoti mai foi toe alu ai foi isi, isi taimi o tagata, o tagata tatou o ale fea, a ua leai lava se fesoasoani e ave i le atunuu e faafefea ona galulue faatasi tagata a Tatanoa? Ioe, o lava le saunoaga i lenei taeao a Toleafoa. Ia, lea fai mai ia Piu Iva, faafetai atu lava Piu Iva, o lea ua ua aumai i fafo ia le faaiuga a le Faamasinoga. Ia. Ma o lea ua vaai atu i ai faapea mai, ia o lea ua agavaa uma ia tina e toatolu. Ua agavaa uma tina e toatolu, o lona uiga, ia o lea ua foi ua ua faatautoina ia le le afioga foi lea ia Aliimalemanu, ia o le sui foi lea mai tua i Aleipata Itupa i Lalo, ia ma le sui lea mai i le itumalo lea i Solosolo, a lea la ua faapea ua faatautoina uma i latou na e toatolu, ia oi foi o a o le afioga foi lea ia Leota, a Nora, a tusa la e ese ia tailo i ai se i maea ona toe suesueina auiliili lea o le mataupu lea, ia po o a foi mafuaaga le a le faamasinoga ua ua foi ua fai ai le faaiuga faapea, a aua o le mea lava ia e toatolu, e toalua. E o le tulaga lava ia e toalua, ia a o lea ua aumai e toatolu, ia tatou te le iloa le tulaga lena se i tilotilo foi i ai i le faaiuga tusitusia a le a le a foi a le a le a foi a le Faamasinoga lau Afioga Toleafoa. Ia, pei ona fai atu Finali, ia tatou fiafia, patipati mai tatou, leva ona tatou faatali i le atatanoa, leva ona tatou faatali, ia, faitalia ia ia loia ma ma fina ma ma tulaga faapena, ia ae tatou fiafia tatou, ia o lea ua faatautoina ma o lea ua agavaa ia tatou sui ia e toalua, ia le afioga ia Aliimalemanu, ia faapea foi ia ia le tina lea mai o i Fina le ia Aleipata o Feagaimalii, a te mo le suafa o le tina. Ia lea la ua tatou fiafia tatou ia o lea ua tali mai le Atua. Ia a o tulaga na o mea faapena, ia e latou e tuu atu foi ia i latou o lo o faapena ona nafa ma le Tulafono, ia e latou te, a o le mea sili lea ua maua mai le tali a Tatanoa, ia o le tali sili lena na fiafia ia ia te au ia, ua faatauto ia nai tina nei ua leva na na faatali. Ia a o le isi la tina lea e faaopoopo, ia tatou tuu i luma o le Faamasinoga, ia tatou tuu foi i luma o le Atua, ia e i ai lava ia mea e ao ona tatau ona tutupu, tatou te le iloaina lena faamoemoe a Tatanoa. O le tala fiafia ia te au ia ua malie ai foi lou loto ma ou fiafia, ia ua manumalo le tatou finau, le tatou 10% lea na tatou finau mai ai, ia a o le toatele ia o tagata sa faitio i le 10% lea, ia na ua tali mai le Faamasinoga, na ua maua mai le tali, ia lea ua, ia a o le isi la mea lena e faaopoopo lena, ia o le isi foi na, le isi foi na Faamasinoga a Tatanoa, o le isi foi na Faamasinoga e le faapea e tuumamaina ia, ia fai le mea amiotonu, ia o le a foi e i ai i totonu o le o totonu o le Faavae e tatau ona mulimulitai ai. Ia, e faapena lava. A faapea foi ua i ai le sui usufono faaopoopo, ia, e le mafai ona fai atu se tala a Toleafoa, ia o le a lava e ave Tulafono e talatalanoa ai ma faamautu tulaga na. Pau le mea sili na ou fiafia ma faafetai, o lea ua agavaa ia nai tina nei i luga lava o nei lava mea o faaiuga ma faafoliga o le tatou. Ia, lea ua tatou vaavaai atu i ai i tulaga na, ia na foi ua sau ai ma siusiu. Ia, o na siusiu lava talatalanoa, ia e le fou, e le fou foi siusiu i totonu o le tatou atunuu. Ua lau, ua lau, ua lau silafia ia le tatou atunuu i mea na o siusiu. Saunoa mai Tatanoa. Malo faafetai ia Toleafoa, ia mo a lea ua taunuu mai foi ia Melania Jeff. Empowerment of Women. Ia, mai foi i Samoa, ia o lea ua aumai le faamanuia i sui manumalo foi o le HRPP, tina e toalua o le HRPP lea ua ua faamaonia mai ia i luga o le o le a foi o le o le polokalame. Masei Apineru, congrats. Ia, Masei Apineru, congrats. Ia, e te vise, e te vise Mataira, Pouesi, ia ua faaopoopo foi ia ma le siusiu. Ia pei ona e saunoa i ai Toleafoa. Ioe. Kolisi makuai o ka ofo a koe ofo, koe ofo, a koe ofo ai ma le Atua. I le Faamalo foi i lau Afioga Toleafoa, ia ma au nei Mate Tuisalia, Queen Mate Tuisalia, o lena foi ua aumai ia le faaiuga e i ai le siusiu a uma lava le 5 tausaga po o le le uma foi, ia ua fai siusiu ia mea uma, e pei ona talanoa mai ai ia ifo ia ia tatou sui. Ia a Piu Iva, ia ua matua malie lava ia le tele o nei siusiu ua faa ua ua tuu mai ai le faaiuga lea a foi a le Faamasinoga. Willie Aleki, e talitonu tatou o le 10% e ono o le numera avale. Ia, ou te le leai sa matou tala o le a fai atua i ai i le i le vaega lea. Ia, aua leaga o lea la ua tatou iloa atu nei, ia la la ua 6%, a ua ua foi ua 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 aumai le ia le a foi le 10%, ia ua 7. A, lea la ua 7, aua lea ua ua 7 sui tamaitai. Ia, lona uiga la, ia tatou fesili foi la i le i le Faamasinoga, pe o le 10% o le 51, o le 5, 6 ma le 7. Fai mai se latou tali. Ia le tulaga lena lea e tilotilo foi i ai. Venite Alieta Tamapua o le God Bless, sui o le HRPP, Fiti Saifoloi Seiuli, ia e congratulations foi i le HRPP. Ia e Piu Iva sao o ai foi o i le tulaga lea i le sui lea o Nora, o ai foi o a Katie Redford, ia o se mea ua ese o le o le o le tala lena. Ioe. O le E malie foi ia ia le autusitusi a le a le a le a le a foi o le api o foliga Toleafoa ua masani ai ia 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 foi ia Aunuu a. Ioe. As long aua ne i palauvale, aua ne i fai upu masoa. Ioe. O le, o le, o le, o le finauiga ia, e leaga e sau loa luga o le loto foi le mataua, ia o na loa faatoa afaina ai. Ia te au ia, o au ia matuai tau i luga i le lagi lau fiafia lava i le iuga ua mai. Ia, aua ne i galo ia tatou, tulou lava le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aua ne i galo ia tatou ua tatou vaavaai foi, tulou foi ia, ne i mea ane foi faapea se isi ua le, ua le mafaufau tole foi, leai. Ua e vaai i mo mea o taifau a foi lea a talatalanoa, a, o au, taimi muamua lava na ou vaai mo mea o taifau foi lea motu le siusiu, a, ou te le talitonu, a, faapea, faapea kai kai ia e leai ni taifau e motu le siusiu. Ia pei o se foliga o le mea lena lea la lea la lea la o ai tatou aua lea ua tatou finau i siusiu, tatou pisa i nei mea o siusiu. Ia sau lea iuga ae sau ai foi ma le siusiu o le faamasinoga. Ia ta fia vaai atu ia se siusiu mutu, a. Ta te fia vaai atu ia se, ia o ai na iloa le iloa po o le taimi muamua lea o le a maua ai se tatou siusiu mutu. O le a mamatalia la, e tatau ona tipi ese le siusiu lea a Tatanoa. Ioe. Ia, afai la e le o lavea le siusiu lea i totonu o le Faavae, ia ua tatau ona tipi ese. Ia aua la le pule vale tatou, pau lava le mea sili na ou fiafia ai, ua faatauto alii ma le manu. Ua faatauto alii ma le manu. Ua leva tele ona taliga le mataupu lea. Ia, sosoo mai loa ma si tinā lea mai o i Ofina le o i Aleipata. O na la ua atili ai na ou fiafia, ua, ua fina le ua faatauto atu foi ma le tinā lea. Ua lua ai la ia lea. Ioe, na uma ai lea o le pisa. A o i le tinā lea na finauina, ia, o mea na, o mea na aua ne i tatou popole ai. Aisea? O a foi le mea na e mafai ona tipi ese? Ioe, lea e fai mai ia le tala o le tusi a Tatanoa, aua ne i tatou faautuutuaitiiti, e tutupu faatasi pea le titania ma le saito. A oo mai loa le taimi o le seleselega, ia ona tipi ese loa lea o le titania ae faaaoga le saito. O lea la tatou te vaavaai atu foi, o lo o tutupu faatasi mai lava kama ia. E sau foi ae sau ai foi ma le titania. Ia, e la ua i ai Tulafono faataatia e tuu atu, ia ua fiafia lava au ia. O lea la ua uma nei, o lea ua saofaga ia le toalua lea, ia ae sau ai foi ma le ma le titania, o lea foi ua sau ai totonu ma le siusiu lea, ia tatou faatali. Ioe, aua ana faapea o taita se loia i Samoa, se o le tama ia matua fiafia e tipi ese a tatanoa. Matua aulelei lava koe i nā mea nei. A faalavelave la, ia ta te mafaufau, o la e i ai ia loia lelei lava, ia avatu lelei lava se loia faapitoa e tipi eseina le siusiu lea. O isi siusiu e faigata ona tipi, ae faatoa faigofie ona tipi le siusiu lea. Aisea? Ia leaga o le 10%. Ioe. Ia, a seiavagana la ua i ai se mafaufau a le Faamasinoga faapea o lea ua tatou o i le 11% ua ova atu i luga ma le 10%, ia ona tatou iloa loa lea, ia o mea na, ia e le manuia, e le iu lelei. Ia, e lelei le valaau mai e whina le e te afio mai luga, ia ae leaga le valaau mai e te afio mai lalo. A, lea la ou te nofonofo ma mafaufau, ia, atonu e faapena lava le faiga o le taaloga. Ia la ua uma le taimi sa taumafai ai e taofi ia tamaitai ia e toalua, ia latou vaavaai foi la le lakuga o le vaega e taofi le siusiu. Ioe, aua tatou te popole, aua e uma lava le 5 tausaga lenei a talatalanoa, o le faiga lena la tatou i ai. Ioe, lea la ua, ua, ua sao isi siusiu ia e lua na i ai, ia tatou faatalitali pea. E i ai lava le tagata faapitoa ua tapena e le Atua e tipieseina le siusiu. Aua tatou te popole, tatou fiafia ua faatauto ma agavaa ia, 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 ia tatou sui ia e toalua. O le mea sili lena aemaise lava le tatou sui muamua. Ia lea ua faamaonia uma lava ia tatou finau lea na finau ai. Ia, a o le siusiu lea, ia, tou te talitonu mai i le tala a Toleafoa, e le faigata ona tipi le siusiu lea. Ia, e le i maua se tatou siusiu mutu, a Tatanoa? Ia, tulaga lena Toleafoa i le matau atu i ai i le, ia, o le, o le matua gasolo mai lava o komeni foi a le ai i le, a foi le api o foliga, a Toleafoa i lenei taeao, faavae o le saolotoga, talofa lava, great a Vaiauma Va Uelese, congratulations alofa ma Faagasealii, faaigoa Sealiiga o Sakiu ia Siusiu. Ia o Moananuu faatalofa atu lenei taeao, ua uma ona faataoto ia sui a tamaitai ia Willie Aleki, ia lea la faasee atu oe i tua i o, faatali mai ai, se i ai se taimi ma se aso. Ia, ae o matou ko John Sa'u, Willie Aleki alu ese loa ma le live, ua uma ona tipi le siusiu. John Sa'u, ia, ae o le, ia le tulaga lena ua i ai, o te, o le tulaga lena, ia, aua lea ua toso toso nei, ia o lona uiga, o lea la o le a oo, ua, ua, ua toe siitia foi la ia sui o le, A le, o le, o le, o le, o le mea lea ou te fia fesili ai Toleafoa, a? I, i. O teuteuga la nei o, o a foi o, o a foi o Tulafono, a? E tatau lava ona fai i totonu o le Palemene, Palemene, Palemene lea latou te faia ia foi ia, ia Tulafono, a? I. A o lea la ou te vaai atu tau ma le isi vaega lea o le, o le siusiu, a? I. E uma loa le 5 tausaga a, uma loa le 5 tausaga uma, a. Ia, e a foi ona e faapea la ia, a, e, e, o le, o le, o le Faamasinoga interpret ina Tulafono, pe e a foi latou te tilotilo to foi le i le faaaogaina o le Tulafono, o le suiina o le Tulafono, e, o le, o le galuega lena a le Faamasinoga, oi a le, a le Palemene, a. Ia lea la pei ua toe tilotilo, aua la e tilotilo nei la i ai la le vaega lea, a le tulaga la lea lea la oso mai ai loa le, le Faamasinoga, a, e pei o lea la oso mai e faatino ia le, le, le faia o le, le faiga o le galuega a le Palemene. A, ou te lagona foi la e le o se tulaga faafetai le a Iesu i le e faafetai ia i le tulaga lena. Ia, o le isi foi tulaga e tatau ona mafaufau i ai, mafaufau foi i totonu o le Palemene, a fai Tulafono, ia matua fai ma maioio lelei ina ia aua ne i i ai ni fesili foi ia e tulai mai. Aua o le tulaga lena lea o lo o lo o a foi, a lea o lo o tupu mai ai Tulafono foi lele, a e tatau ona matua tuu atoatoa i ai ia, ia le, a, le mafaufau foi lele ia ma le tofa a sui usufono o le Palemene, a sui usufono o le Palemene i le taua o le latou galuega lea, ia o le talanoaina ma le faiga o Tulafono mo tatou atunuu. Aua e i ai ia Tulafono, ia pei la, a, e pei la o a foi o, o le tele o Tulafono e faifai, ia toe fai se, a, toe fai se teuteuga foi lele ina ia, a, ina ia faalelei atili ai. Ia, ou te lagona, e mafai foi aua e tulaga, aua ou te iloa le tulaga lena, o le, o le tulaga lava lena a faapea o Tulafono ua leva ona pasi, ia e i ai lava le taimi e ua uma ai foi lena vaitaimi ia e tatau ona toe tuu i luma, a, i le, i le faiga o tatou Tulafono. Faatalofa atu ia Joe Louis Von de Glagen, ia o lo o tu mai ia le Fatulanuaga a Rainbow, ia faafetai lava i le a fesootai mai foi i lenei taeao mo le tatou polokalame i o lo o aumai ai, ia o lo o manuia mea uma nei sola soifua manuia ia i lenei foi taeao. Lau Afioga Toleafoa, ia malo le soifua i lenei taeao. Ia o nai nisi na o komeni ia ua mafai ona oo mai i le tatou polokalame i le foi le i lenei taeao lau Afioga Toleafoa, ae pei o ni manatunatuga na i ai foi lele a foi a talanoaina ma tuufaatasia se Tulafono, e tatau ona tuu atoatoa i ai ia le mafai e tatau ai i le au foi au fai Tulafono a le tatou atunuu, ia ona ia mau mausali lelei Tulafono ia e loteaina i totonu o le Maota. Ia, lelei. E manatu foi nale ua lea ua mai le iuga ia ia te au ia ma ou faafetai mo le Atua, ia ua leva ona taliga foi ia i sui tamaitai ia finale pei o Fegaimali'i. A le igoa le isi tina, ia a o tina lea ia Aliimalemanu, mea moni lava finale a talatalanoa, ia taatia ia le siusiu. O le siusiu le mea e mafai ona tipi ese. A o le tulaga lea i tina ia, e momoli atu lava le faafetai i luma o le Atua. E le gata e ua leva ona felafolafoai lenei mataupu i se taimi umi lava, ia ma afaina ai nai tina nei i tala ma faamatalaga ma upu e talafo. Ia, ona o le a? O le finauina lava o le amiotonu. Ia, e le fou foi le faalogo o le mamalu o le atunuu le siusiu ia e mua mai. Ia, ou te le o tilotilo la au i le siusiu, a o lea ou te tilotilo i le momoli le faafetai i le Atua, ua tali mai le Atua. Ia, i loto ma finagalo aemaise i aiga, o itumalo, nai fanau, ioe, ua tali mai le Atua, lea ua aumai. Ia, e faapena lava le i ai le tatou, e i ai lava, e leai lava se mea atoatoa. O lea e taua ia te au ia Jacinta Sianava, fai mai, grateful for our program every time you update us overseas about what happened in Samoa. O le tulaga lena, o le taua lena a talatalanoa le fiafia ma le faafetai, O le tatou polokalame sa faailoa atu ai i le tatou polokalame ia le 10% e faailoa atu ai i tatou sui, ia pei foi o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia pea foi le Susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, Fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia ma nisi lava. Ae tatou polokalame i le Aso Toonai ma le Afioga i le Professor o le Taitai o le Tautua Pati, le Afioga ia Professor Doctor Afualo, sa matuai faamalamalama ma faamalamalama lenei 10%. Ia a lea ua maua mai le tali, ia lea ua aumai le tali, ia ua faaaogaina le ia tatou 10% na tatou finau ai. Ia o le mea sili lena ona fiafia. Ae peitai ane, ua sau ai foi ma le siusiu, ia e le se taimi muamua lenei ua mafatia ai le atunuu i siusiu. E ese le mea na avatu fina le finauina, Ia, tatou te le i finauina se tolu o tagata, a, faaopoopoina i le tolu o tagata, na finauina le, le lua o, le lua o sui, a, sui tamaitai, e maua ai ia le, le 10% lea, lea la e maua ai le numera lea. Ia, e ese foi le faaliuga o le Faamasinoga, ia, e ta te le popole tele i ai ta ita. O le mea sili na ou fiafia i ai, o lea ua faatauto uma tinā ia e toalua. O le mea moni ma le faamaoni lena. Ia, o le, o le isi tinā lea e faaopoopo, ia, o mea na ia o la e i ai, aua e, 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 e tatau ona toe finauina, leaga afai e le o i totonu o le Faavae, ia, o la foi ua soli faavae ia, ia le faaiuga o le Faamasinoga. O mea nei e atalanoa, pei o le tatou motugaafa po o le tatou malu taeao nei taeao. A fai atu se mea e le mafai, ona e toe mafaufau la ia lea, e le o le finagalo lena o le Atua. A fai atu se mea e mafai, ia e faapena ona feleola, o la tatou te iloa e tatau ona toe faasao le mea lea. Atonu foi o le aoga lea, mataulia foi i le taimi lea na ave ai le contempt of court a Talanoa, o na na matuai vala mai ai o i e faasao ai mea uma. Ae peitai ane ua toe sau le tamaitai Palemia ia Fiame, na agai o ia a Tuilaepa e taumafai, ia lea la e sao ai mafaufauga o le matou vasega, ona o le taukavakavaina o ana foi tuuaiga pepelo ia na fai. E mafai ona ou fai atu faapena, leaga o le mafuaaga lena na alu ai, ia ona o mea ia o le vevesi o lea, o lea vaega ma lea vaega. Lea la ua atagia mai ai, o lea la ua uma le mea lena, ia a o lea foi ua toe o latou toe taumafai. Lea foi ua susu atu foi Tuala ia e toe fai le tusi. Ia o le a le mea la e i ai? Ia lea la ua tusi faalelei mai lava ia le failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia sau la ina te i te te i you know, o mea la nei, o mea la nei lea na mafua ai ona taua ia te au, e aoga foi mea nei. O le siusiu lea lea ua ua fai e le Faamasinoga tulaga na, ia tatou tuu pea aua e le o le end ia o lea. Pau le mea e i ai, o lea ua saofaga le toalua lea. Ia, e le faapea la o le a, o le a, ua mataulia e i ai mafaufauga foi na, se i omai la le vaega lea e fiafia tele e ave mea i faamasinoga. O le mea moni lava ma le faamaoni a Talanoa, tatou fiafia ua tali mai le Atua i sui tamaitai ia e toalua fina lea a le HRPP. Ma o le mea moni ma le faamaoni lena mai le Atua. O le mea muamua, o le mea lena mai le Atua. Na aumai e le Atua le faaiuga soli faavae, soli tulafono, o le mea muamua lena. Ioe, e tatau ai ona mulimulitai mea uma lava i le soli faavae, soli tulafono. Afai e toe fai se faamasinoga lona lua a Talanoa, e mulimuli i le iuga lena. Ae sau le iuga o le faamasinoga muamua, ua, ua i ai ma ana siusiu, ioe, e faatauto loa. A, o lea la te manatu i ai, aua ne i o tatou popole. Le iloa po o le auala lea na aumai e le Atua e talepe ese ai le malepe o le tatou Faavae ae toe fai faalelei le tatou Faavae. Ioe, e tatau lava ona i ai se mea e tautau mai e tatou te finauina. Ia la ua i ai le mea e finauina, e toe aumai lava, aua o le mea lenei, pei e foliga mai lou saunoaga a Talanoa, o lo o atagia mai i ina se mea moni. Pei e foliga mai o le faamasinoga atoa lea e kalepea ia tele o mea, mea fina le sina a tatou lea ua i ai i le taimi lenei. Pei lava o iuga ia o le faamasinoga, lea la lea ua tatou vaavaai ai, e sau le iuga, sau le iuga. Lea foi na taumafai le faamasinoga e fai le iuga. O le a foi le mea ua sau ai lenei siusiu, e le i talanoaina lava ia se nofoa faaopoopo a Atatanoa. E leai foi se mea o avatu i totonu o se nofoa faaopoopo. Lona uiga, ua fai lava le finagalo, ia, la e ta te iloa, la e ta te malamalama ai, ia, tuu atu ia la i fina le, o la lava e silasila le Atua i auala piopio, ia ma auala faapena, o la lava e ati lava le silafaga ati o le Atua. Aua ne i tatou popole i le sui faaopoopo lea a Talanoa, aua ne i tou le popole ia, ou te faatuatua pea au ia i le Atua. Ia, e tatou te vaavaai ai i mea e tatou te tilotilo i ai. Ia, lea la ua uma le taimi na, na fina le na latou o ai ma taofiofi nofoa ia e lua le HRPP. Ia, tatou vaavaai la pe faapei le latou taumafaiga e taofiofi le alu atu o le HRPP e tipi ese le siusiu lea. Ma o le siusiu lea, e tatau lava ona tipi ese Atatanoa. Ioe, e tele lava auala e mafai ai ona tipi ese. E tatou tuu le tatou, tatou fiafia tatou, ne i mea ane ua faaleaga ai fua le manaia o le result ua aumai, lea ua faatauto ia tatou tina ia toalua, tatou fiafia tatou. Ia o nisi mea, ia aua le popole, tuu atu lava i le Tulafono, o lo o i ai le Tulafono. Ia leaga se tagata se siusiu ne i te i ua toe motu. Lua, o lea e tusi mai le ma vasega, o le aiga tonu lava lea po o le foi lea o le sui lea, ia o lea o lea e faasino ai le kamupani foi lea lea na lea e ave ai le $2 miliona. A, se i faafofoga mai la le tatou atunuu ma le mamalu o le au faafofoga. $2 miliona lea na fai tauofoga lea e vevesi ai foi nei ma faatatalanoa foi le fetalaiga ia Mulioo. Ia, o le sui tonu lava lea. Fua ifo la e oe le, le mea amiotonu ma le tulaga e i ai. Fua ifo lava e oe. Afai la o ituaiga tulaga ia, o ituaiga siusiu ia o le a aumai i totonu o le tatou atunuu, fua ifo la e oe. Aemaise lava tatou ia e le finau fai mai o le FAST, e tau mai lava o outou ni tagata faaletonu, e tau mai foi o outou ni tagata le alolofa. E tatau ona outou finau i mea amiotonu. E tasi lena mea po o ai, po o lou tama, po o lou tina, ae vaai atu lava e le fetaui, a o oe se tagata o le Atua ma oe se tagata amiotonu, e tatau lava ona faaleo. Tau ana e fai, Tama, e sese le mea lea e fai. E sese. Tina, e sese le mea lea e fai. E tatau lava. Ae paga lea, ioe, ua pei ua taitai e tagata valea tatou a talatalanoa. Pei ua avea le upega tafailagi ua faatupuina ai le toatele o tagata pei foliga mai o le toatele o tagata o le sao lena. E leai faamolemole. Pe toatasi le tagata e mafai e le Atua ona faasao se mea. E le faapea e fai e le toatele o tagata ma faapea. E i ai iuga o le faamasinoga e faapena ona fai. Na lavea ai foi au, ua avea le toatele o le la itu, ma ia, ma, ma, ma finale, ua avea ma mea ua talitonu ai le faamasinoga. E le faapena la, o talitonu le faamasinoga a le Atua e le faia faapena. E le tilotilo atu ua avea le, leai. E tilotilo i le mea amiotonu. Ia, e le mafai la ona tatou faia se tala i lena mea, tatou Tatou tapuai tatou, pau le mea tatou o tatou e celebrate, o lea ua faamautinoa ua manumalo tatou i le finauga lea na fai. Faafetai lea i le Atua, momoli le viiga i le Atua. Aua ne i o tatou loto faanoanoa i le tali lea ua aumai. Aua ana aumai le tali faapea ua faaopoopo le siusiu ae pau ese se tatou sui, ia tau lea ona tatou faanoanoa. O la e aumai le tali, ua agavaa tatou sui e lua, faatasi ai foi ma le sui lea. A o le sui lea, ia la tatou te iloa, ia ai lava o se iuga o le faamasinoga e aumai e faamalie ai, faamalie ai, ia ae tatou te iloa nei, e loke foi nei tama palagi ia faamasinoga mai fafo, ia e toe tipi ifo lava e tama na, aua o tama na e fai mea sao. Ia, pei o le tulaga lena a talatalanoa. Ia, a leai loa, tatou saili atu loa i fafo ma Samoa mo se fesoasoani, ia ua tupu le faamai i totonu o Samoa, ua le gata i le Koviti, a ua sasao faaafi le faamai o siusiu. Ia, pei o le tulaga lena. Ioe, e le maua nei ia matou. Mea na na ou fai atu ia te i le fesili i le amataga a talatalanoa, po o pe tou te wish e i ai se winter i Samoa. Ioe, ua le atoa nei i nei atunuu nei ia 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 finale ia tau ia e fa o le o le lalolagi. Ia o tatou na le lua, na le timu ma le la. O lea la e te fai atu lau faamatalaga. Ioe, e leai ni siusiu ia matou nei ae talatalanoa. Ioe. Tulaga lena Toleafoa e pei ona i ai foi lenei taeao. Ia, a o faagasolo lava le tatou polokalame, ia ua matua vevesi lava le sau o le au a ifo ia i latou foi lau tusitusi a le a le api o foliga latou i lenei taeao. Toatele lava ia o lo o aumai faamanuiaga ia mo tina e toalua o le HRPP. Ia lea ua faamaonia mai ia e le Faamasinoga ia le filifiliaina o laua ia mai ia mai ia Gee Malaga, moni ma faamaoni le saunoaga Toleafoa, alofa atu, ia e faapena foi ia le Feao Taito Swan. Soifua manuia lau Afioga Toleafoa i lenei taeao aemaise le tala, ia faatalofa atu foi ia te au nei, ia i lenei taeao, malo le onosai i le tou vaa se e tolu i lenei aso faatasi le Atua ma outou. Faafetai, faafetai lava. Ia, o Lofi Tulouna, sao e Toleafoa, faapea le auvaega la e valea uma tagata. Ia, a, i le tulaga lena e pei ona i ai, ia Feao, a le Feao Taita Swan, faapea e valea uma ia tagata. Ia e moi, ia e le ai, e le faapena uma tagata. Pio iva, piu iva, sao lelei le saunoaga a Toleafoa i lenei taeao, ia, i, a o le Malo e saini ia le faakaukoga a Nora. John Sa'u, vaai le siusiu na ave a le CJ GPS, ae mea sili na ua tatou manumalo i le 10%. Ia o le tulaga la o lo o i ai ia komeni foi o lo o agai mai i le polokalame i lenei taeao, ia faatalofa atu i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, ia malo lava le soifua, ia a o faagasolo pea le tatou polokalame i lenei foi taeao. Toleafoa. I, ia, lea fai mai ia la Karona, ia, malie ia Nora, lena ua avatu e fai ma apa fano alii manumanu. Alofa. Ia ma le afioga ia Fagasealii, lea la ua maua atu le igoa o si ou tinā lea, Fagasealii, ia ua ofo foi au ia, ona ua ofo le Atua. Ia, o le tulaga lena ua toe aumai e lau mafaufau le le saunoaga a Ainuu lea na fai, a, le tagi a le lomatua foi lale, ua faamava ai le Atua ma Samoa. Talu sia aua ne i moi ua faamava ai le Atua ma Samoa. O le tulaga lena, tele foi a matou foi manatu, Aso Vale e fiu e tau sue se latou lua vaetolu ae atili ai na o i Seoli. Yeah. They only wish and too many wishes. Nothing happened for the ia na le tagi lava. Sita Sione Toleafoa ua na o Samoa e fai siusiu i o latou faamasinoga. RJS, ia, pei a ona tatou faasoa i le taimi ua sola, o le faamasinoga lava le pogai o mea uma, ia, ua tutupu i le atunuu. O le faamasinoga ua tatau ona molia i le Commonwealth Finale for treason, ia mo'i lelei, tau a vai, tau, tau fua, ia le itua umi le faatali le faaiuga ona o lea sa tau faapipii le siusiu. Joseph Soula Toleafoa aemaise lau Afioga Atatanoa, faafetai i le Atua ua mafai ona faatauto le tatou sui toalua ae aua le le popole fua ia i lena mea. Paula Banks, Amene. Lilo Fautuamanu, moni lenei Toleafoa o le faamasinoga ua tupu ai le leaga RJS, e fiu e fai e le maua se 2/3 e manaomia le 35 sui o le FAS e maua ai le 2/3. Ia, o le, o le fai mai ia, ia Tina, a Tina Taiana, ia, se i vaai atu le saunoaga a Tina, a Tina Taiana, o le aso, o le sao lava, e sao lava si toeaina o Papa Stui, Ae lae mimilo lava le vaega lale o le FAS ia vasi o te ofo ma o te ofo i nei mea piopio. Paula Banks, Salolei Miti, ia, o ua magagao e 2/3 maua ai le maua atu matuā piopio lenei faamasinoga. Ia o manatu na o le matou vasega o le upu moni a ua faamavae le Atua ma Samoa. Faletoi, Faletoi, Toleafoa, Afai o le uiga na ou te tautino atu o le vaega tonu a lea o le Faigamalo Samoa ua faaletonu ai le atunuu. O le Faamasinoga ua sese uma ai fuafuaga lelei ua uma ona faataatia e le HRPP. Ia, fai mai Baby Fredden, ha ha, ia, o lena. Bert Joseph, talofa e ia Bert Joseph, fai mai, ia, ua soli Tulafono A soli tulafono se isi o le FAST e pei o le Sui Palemia e i ai lona suitulaga, replacement. Ia, malo lava Bird, malo lava le tautua i na itu, malo le tautua mo le filemu o le lalolagi. Ia, Paula Banks, o le viiga e faafoi i le Atua o Lana alofa faamaoni. Ia, o le tulaga lava a tatanoa pei ona soso atu ai le tatou le mafutaga. Manatua foi le taimi lea na na attack mai ai foi ia le fili ma le tiapolo ma ana mailei fai mai ua soli tulafono ia le susuga ia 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 Tuilaepa le Contempt of Court faapea foi ia le susuga ia Lealailepule. Ia sa tatou iloaina lava ae lea na tatou faamalamalamaina ia lea la ua toe pisa ai. Ioe, ua toe pisa ai. E ese foi le fai mai o lea ua solitulafono ia, ia, ae toe o foi i o toe ave foi le mea. O foi le vaega lea toe ave foi ma alalaga. Se ua leai se mea e le alalaga ai le tiapolo e le tafetotoi mai o latou foliga i le matua le fiafia o le tiapolo. E le faapea tatou o tatou lea e finale faanoanoa a tatanoa. Leai o tatou lea e fiafia. O lea foi ua aumai lea tali fiafia. O le tali fiafia mo tatou a tatanoa, ia, lea ua agavaa. Ia, le taimi nei la, ia, e moni ai le tamaitai a le, le afina o le taupou o le Maota ia Miti, e le i faatautoina, e le i faatautoina talanoa. Na ona lea ua tau mai ua agavaa, lona uiga, ia, ua agavaa. Lea la ua i ai le upu loa ua okay. Pau le mea lea e totoe nei, ia, o le, o le siusiu. Ia, lea ua mautinoa lava ia, ia fina le ia, ia tinā ia e toalua o le HRPP, lea ua mautinoa lava laua. Ae se i tatou finau la i le siusiu a, a, a Tatanoa. Aua e le mafai ona faatautoina seiloga e tipi ese le siusiu lea. Ioe, o le mea sili na fiafia ma tatou fiafia ai, ia lea ua confirm mai, ia ua confirm mai ma le siusiu. Ia, a tatou o la i le iuga o le faamasinoga ina ua ave le siusiu muamua a Tatanoa, o na e muamua agai ai i le iuga o le faamasinoga. Ioe, e le o, e le o ogatasi la le futia ma le umele. O le iuga lea tau o le iuga faavae, e tatau ona mulimuli ai le iuga lea finale mulimuli. O le iuga faavae, ua uma ona sau le iuga faavae, o le siusiu la i ai, a uma le faiga palota laitiiti, ia ona agavaa loa la ia lea, ia, o fina lea o le tamaitai o Alii ma le Manu. O le iuga lena lea sa sau i le faamasinoga muamua lava lea na ave ai le vaega lea i le 5 nofoa ma le 6 nofoa. Lea na tatou faatali uma ai. Ae te i ua faatali foi lea toe sau ai lea lea ua sau, ua faaopoopo le isi ia le isi fina lea le ono le le 6 nofoa lea ia po o le po o le 10%, ia lea na faaopoopo ai le tinā lea a le HRPP. Ia lea la na oso mai ai le tinā lea o fina lea o Nora, e sau ai loa lea faalavelave faatasi ai ma latou uma lava. Ioe, lea la ua sao ai i le afioga ia Professor Afualo lea na tatou talatalanoa i Aso Toonai uma lava. Omai la e aumai se formula e sili atu ma le formula lea ua uma ona faataatia o le 10%. Omai la, ia, atonu la o le formula lea ua aumai ma latou, lea ua aumai ma le, le, le iuga o le faamasinoga. Ua le fetaui ma le faatemokalasi, ua le fetaui ma fuainumera. Ae manaia foi, e aoga foi mea e tutupu a talatalanoa, tatou te tilotilo i ai ma tatou matamata i ai i mea nei o faaiuga. O lea na ou fai atu foi, aua tatou te popole, ona o le finagalo o le Atua, a fia ae fai atu se mea e le mafai, o lena. O lea ua leva ona tolotolo le mataupu nei, lona uiga, e i ai se mea e tatau ona end ai le mataupu nei. Lea la ua atagia mai i, ua fai e le Faamasinoga se mea ofoofogia a fina lea a Tatanoa. O le iuga lea na sau, ua matua ese ma le iuga faavae. O le iuga faavae lea na maua mai i le a uma le faiga palota laitiiti lena. O le iuga lena. A lea ua sau le mea lea, e le i avatua i totonu o le HRPP se mea faapena. Lona uiga, tatou tuu i luma o le Atua, ua faaopoopo ai ia siusiu ia. Atonu na i ai nisi siusiu o lea e leai e i ai se taimi e tipi ese ai, a o le siusiu lea tanoa, e matua mautinoa e mafai ona tipi ese. Ioe, o le siusiu lea e matua mautinoa mafai ona tipi ese. Ia, se i tatou faalogo la po o le a le gagana e gagana mai ai le auvale ia e finauina mea ia, aemaise lava le auvaega ia e le iloa se paupau, tulou lava. Ia ae o e folofolo fua i faamatalaga a isi tagata. Faalogo lelei ai uiga o mea nei o faamasinoga. Lea la ua manumalo mai ia tamaitai ia e toalua o le HRPP, o le a la le tou faauigaga lena e i ai? Ia, lea ua faamaonia le, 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 le afina le formula lea. A o le faalavelave la, lea ua sau ma le siusiu. O le mea la lea, aua tatou te popole, leaga e le i apalai atu tatou i ni siusiu. Na tatou apalai atu lava tatou ia i nofoa ia e lua, lea tamaitai e lua, o na lea na fai ai le finauga lea. Ia, ae peitai ane, ia lea ua faataoto mai, o faiga o mea nei o faamasinoga mo le faafilemu, e i ai lava iuga o finagalo, ae la iloa e le faamasinoga faapea, ia o la e i ai foi le avanoa e toe lui ai. Ia, a toe lui nei la, ia ona tatou vaavaai lea. Aua tatou te popole, lea e le i faatautoina ia tatou sui nei. A tatou vaai la i i le Fofoga Fetalai, lea la avatu nei faatauto, lona uiga e oso mai nei le Fofoga Fetalai, faatauto ma le sui lea. A, a ua leva ona taumafai e faatauto, ae fai mai, ave i o, ave i o. O mea ma mo le tagata faaituau. Lea ua tatou vaavaai i tagata pei e faafoliga, a, aua ne i tatou mama e faalagi. O mea na o mea a le Atua o le tautala sao. O mea na e fiafia ai le Atua o le tautala sao. Mo tagata faafoliga. Lea tatou vaavaai lea la usu le fono. Ia, I bet o le atanoa o le mea lena lea la tupu. E fai mai, ia leaga o le a, o le a. Ia, tatou vaavaai, e tatau ona taofia ia le tulaga lea, e le tatau ona sao le siusiu lea, ae ne i avea le siusiu ma mea o le a tatou faanoanoa ai, tatou fiafia o lea ua tatou manumalo. Ia, pei o le tala lena a Tatanoa. Ia, malo lava, faafetai ia Toleafoa foi pei ona e tausaunoa foi i le mataupu lea ua vevesi ai foi le tatou taeao. Aua o le matuā tele lava foi o komeni ia e sau i luga o le o le tatou api o ia, ou te vaai atu, ia lea ua tea le 11 i nei, ia lona uiga ua tea le 8 ia te outou. Ia, po o le a sou finagalo, ia tatou agai ia i nisi mataupu, nisi mataupu. Ia, aua o lea lava o lo o sau pea ia komeni lenei ia i le i le faaiuga lea a le Faamasinoga, a, faaiuga lea a le Faamasinoga e pei ona faia i le i le a foi i le i le a foi taeao nei. Ia ma ou te lagona, ia e le ai lava le tele o a foi o o a foi o finagalo o le a faaalia, ae ou te lagona, ia o la foi e e i le Taitai o le Itu Agai, ia o le Failautusi, ia aemaise foi lena Vaega Faaupufai, ia aemaise foi ia le Vaega Faaupufai a le FAST, aua ou te lagona, ia lea lava o lo o taumafai moni ai e pei ona ou faalogo atu i ai ma faitau atu foi, ia o le tulaga foi lele o tau sailia lava ia le tulaga foi lele o le o le 2/3 o le o le Maota. A, ia, ae o, ou te le iloa i ai Toleafoa, I don't think it's possible i le, i le Paeaiga lenei. I don't think it's possible i le Paeaiga lenei. A, ua, ua mausali ia, ia le HRPP. Ia, a, se i vagana ai foi la le afioga foi lea na maliu talu ai nei, a, ia ou te lagona la toe fai ai le isi faiga palota. Ia, ae o le mea lea ou te mafaufau i ai Toleafoa, o le vaega foi lea, a, 51 sui o le Palemene, a, a 10% o le 5, e tasi, o ia foi e, e a foi a, e a foi 5, a. A o lea la o le a i ai ma le 6 ma le 7, a, aua e pei la o le tasi sa, lea sa maua ai le 6, a. A lea la, o le tasi, ia lea ua, o le a lua, o le a lua sui o le, o le a foi o le 6, a, o le, o le tasi faaopoopo, a. E, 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 o, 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 o le mea lena lea ou te nofonofo ai au ia ma ou mafaufau i ai i le tulaga lea, a. A, le, le vaega foi lele o le, le au fai matematika, a, i latou ia e, e faia ia calculations nei, a, ona o le le fetaui, a, aua e tasi le sui tauva, a, ia, laga, na fetaui lava la le ave i ai o le tasi, o le, o le, o le a foi o le, o le isi nofoa, ono ai nofoa, a. A o le toe faaopoopo atu la, ua matua le fetaui loa, a, ua matua le fetaui loa ma le tulaga lea ua, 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 ua tulai mai nei, a. Ia, e lea foi ia, ia saunoaga Toleafoa lea e fai mai i le, i le tulaga foi lele o le faaletonu o le faaiuga, o faaiuga a le Faamasinoga, ia, ma, ma tulaga uma lava a faapena, a. Ia, tatou tuu ia, tatou tuu ia, po o le a se faitotonu a le, a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, pe toe luiina le vaega lea foi lele lea ua instead of 6, a lea ua 7, a, a lea ua 7 ia, ia foi ia, o, aua o lea ou te manatua Toleafoa, sa i ai lava foi se tasi o foi lea a le, a le Faamasinoga, a o vevesi Faamasinoga nei i le tausaga na se i mavae atu nei, e 5 pe 6 pe 7 ia sui e tatau ona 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 maua ai ia le ia le ia le a foi 10%, a. A lea la ua ou vaai atu i le taeao, ia lea ua oso mai ai le Faamasinoga, lea ua 7, a, lea ua 7, a. Ia pei la o le o le a foi o le o le tulaga lena, ia se i ta se i fai, ia po o le a le mea o le a oo i ai ia le ia le ia le a foi le le a foi le tulaga lea. Ia, o le ia o ia o le o le foi fai mai i le ia foi le ia i latou ia e o lo o vevesi mai pea i le i le tatou ia fai mai ia o le o le o le a foi ia o le o le 2 miliona lena lea na ave nei i le kamupani lea na e taua atu le afoa i lenei taeao, ia la ua ave le isi miliona e fai ai le galuega a le kamupani, ia ae tuu le isi miliona e aumai ai se se seleni foi lea mo le mo le mo le tatou CJ. le tulaga o le tuuaiga ia, ia o le tulaga lena, ia e tulaga foi na o le tiga, o le tiga latou, ia ona o le vaai atu i mea le saosao, ia e pei ona faataatia mai, mai faataatia mai foi i le i lenei taeao i totonu o le o le a foi o le o le o le faamasinoga a le a le a foi a le tatou atunuu. A Tanoa, o ai faamasino ia na faia le faamasinoga? A o le o le faamasino sili a le isi faamasino lea ou te maua, ia ma faamasino ai foi ia e toalua mai Niu Sila, a. Faamasino a toalua foi lea mai Niu Sila lea latou te a foi a iloiloina ia le ia le ia le mataupu lenei. E fia la faamasino na faia? Toatolu. Tolu faamasino. Tolu. Ia, lelei. Ia, aua ne i tatou popole vale i tulaga faapenei. Ia, tatou faatuatua pea tatou i le Atua. O se lagaona na lea a Atatanoa, o lea ua agavaa, faafetai i le Atua, ua leva na finale na tatou faatali ia ia tamaitai o le HRPP e toalua, sa tatalo, ia o le a le mea la ua aumai? Ia ua tatou silasila i i manuia le Atua, faamanuia le Atua, ia o lea ua, ia ma toe totogi mai loa ia ia le taimi umi lea na faatali ai ia nai tinā nei, ia e tusa ai foi ma tulaga foi e totogi ma tulaga faapena. Tele lava mea ou te fiafia ai i le result ua aumai, ia a o le upu lea o le siusiu, ia aua tatou te popole fua i ai. Na e i ai le Tulafono e te fofo lava le alamea le alamea. Tatou iloa nei i faaituau o le tatou Fofoga Fetalai, ia, tatou vaavaai ai nei i o lona faaituau, ia lea ua maua mai ai le siusiu. O le siusiu la lea ua i ai nei i, e mafua mai lava i a tatou taitai ia. Matua makila lava le tulai mai luga o le faaauau o le tatou Fofoga Fetalai i tulaga ia tatou vaavaai ai. Tulaga foi o tatou vaai i tatou Fofoga Fetalai, o lo o tatou atagia ai lava ia le tulaga lea o le matuā faaauau. Ia, lea ua fanau mai le siusiu i le faaauau, ae Tanoa, o le siusiu ua fanau mai le faaauau. Lea foi ua sosolo atu i le fale faamasino ia le faaauau. Ia, e faigata tele, leaga ua pesi le Koviti ae toe pesi foi ia le siusiu i totonu o le tatou atunuu. Ia, ma e le o se fale tele o le tatou atunuu e faaigoa ai i se igoa faapena e faapena ona manatua ai pea ia nei uiga. Atonu o le lumanai, ia o le a maua mai ai ni Samoa ia mo tagatanuu o le tatou atunuu totoa latou te faia faamasinoga o le tatou atunuu. A o le taimi nei ma le tulaga faapena, ia aua ne i o tatou popole, o lo o tupu i luga le soifuaga, ia o lo o faapena ona foi mea nei e luitauina ai foi fanau, alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o aooga i nei matata o faamasinoga, ia la ua tatou iloa le lui ua manaomia e le Atua ni faamasinoga moni ma le faamaoni i totonu o le tatou atunuu. Ia aua tatou te polepole vale, o le tele o le tatou talatalanoa i ai, o le tele foi lena o le fiafia ia o le tiapolo ma Satani, ia tatou fiafia tatou, ia e laua mai ia le tali mo tatou, ia ua agavaa tatou sui ia e faatauto, ia aua foi, ia e na o le tasi lava. Faapea ita ia e sau e lima ni siusiu, ia e na o le tasi lava le siusiu. A tipi ese ua motu lelei, ia a tipi ese e le motu, ia tatou o siusiu ai ia faapea ata tanoa. Ia ae i ai le manatu o lea ua faasolo le tatou taimi, ia ae i ai foi nai tala fou ua uma ona tapena e lau Afioga i le Atatanoa, ia manaia loa le faasau i le taimi lea ma loa nai minute o totoe. Malo faafetai ia Toleafoa i lenei taeao. Ia, o le o le tulaga ia la a faafofoga mai loa, ia o le a auina atu tatou tala fou i le i le a foi i lenei taeao, tatou tala fou i lenei foi taeao pei ona masani ai, auina atu lea ia ma faaaloaloga ia a le kamupani o le Native Events and Harriage, ia o lo o faapena lea ona i ai i Vaitele ia ma i Saleufi, i le vaega foi lea o i totonu foi lea o le Sanalele Complex i le taeao nei, ia e faafesootai le afioga a Faaolotoi, a Tuilaepa Faaolotoi, ia ma le faletua ia Catherine o le Native Events and Harriage. O numera o le telefoni e faafesootai mai ai o le 2487 2474 po o le 768 0884 768 0884. Ia, o le imeli o le hjfaaolotoi@gmail.com. Ia, ae o nai a tatou tala nei ua tuufaatasia aua foi ia le faafogafoga mai i lenei taeao. Ua tu mai se isi tagi a le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, a Lealailepule Rimoni Sufiafi, agai i le Sui Palemia Iosefo Ponifasio i le maea ai o le faauluina e tuala o sana tagi faasaga i le sa avea muamua ma Palemia ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP i le vaiaso na tea nei. O le tagi a Tuala o nai tuuaiga faasaga ia Tuilaepa ma Lealailepule faapea ua soli e ia faipule Tulafono Tumau ma Tulafono ua soli ai tulaga mamalu o le Palemene. Manatu Tuilaepa Pule Tuala, a la foi e i ai ni tuuaiga faasaga ia Tuala ua faamaonia, ae le o talanoaina lava pe suesueina e le Palemene. O ia tuuaiga ua faamaonia ae le o aveina lava i luga e faia i ai se faaiuga a le Fofoga Fetalai. O lea mataupu na tulai mai ai se vevesi i le Palemene i le vaiaso na tea nei. Saunoa Lealailepule, ua ia aumaia lea mataupu ia iloa ai e le Palemene e le i faailoaina lava e Tuala ia lea mataupu i le Palemene ma faia i ai sana faaiuga. O nisi o finagalo sa faaalia mai, a na taua ai, o lea ua uma na saunoa sui faipule ua agai i luma le sa o Samoa, ae o lea lava foi ua toe foi i tua i le lalaga mai pea o mataupu ua maea ona. Ua faamaonia mai e le Minisita o Leoleo Samoa, le Afioga ia Leatinuu Leinafoa, o le a taofiaina e le Malo o Tua i le Atua Samoa ua tasi a ia malaga i Niu Sila ia ma Ausetalia, ae o le faaiuga le mai ai o lea polokalame i le taimi nei ona o le nisi o faafitauli o lo o aliali mai pea i lea tausaga saga a o faagasolo faatosina o faiga palota tele e 2001 sa feai lava i nisi o finagalo o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le ono taofia ai o lenei polokalame ae toe faafoi le tele o tagata sa malaga i lea polokalame ae toe faafoi e faatino ia latou faatoaga mai i le tufaga miliona o le itumalo. Toe tasi le masina o totoe o le Tala o le Tupe 2021/2022 ae le i faamautuina mai lava o itumalo e fesoasoani le tai miliona tala ai atinae a itumalo taitoatasi. O nisi o faafitauli e tatau ona foia ua matauina e o mai mai lea ia o le toe o le lē toe fo'i mai o isi ma a o la lava e faatali lava nisi o le lisi faatalitali ua tailua i le 3 tausaga o i ai pea i igoa po o suafa i totonu o le lisi. O se isi o lo o pea i Niu Sila ma Ausetalia, tagata i le 4,000 tagata sa galulue faavaitaimi o lo o i ai pea lava, ae le lava ma lava i Matagaluega o Pisinisi Alamanuia Leipa e tupuaina o tagata e malaga i fafo ae leai lava ma ni leo e faaopoopo i ai. O isi la o auala ua fautuaina e fesoasoani o le tuutasi lea i sui o itumalo faapalota e 51 latou te filifiliina ai tagata e malaga i galuega faavaitaimi. E oo lava i lea auala e foia ai lea faafitauli e leai ai foi se moni ma le faamaoni. Ua fesiligia e le sui usufono o Sagaga 2 le tofa ia Maulolo Tavita Amosa le i ai lea o se avanoa e faafaigaluegaina ai se tama po o se teine na o le 13 tausaga le matua e faigaluega ai ma maua sona totogi mai se fale faigaluega. O le fesili a le alii faipule na faia lea o talanoaina e le Palemene le Tulafono Toe Teuteu Fou o Leipa ma isi Tulafono e lagolago ai le Tulafono Toe Teuteu. Saunoa le Minisita o Leipa Leatinuu Wayne Fong, o le toe teuteuga o le Tulafono lenei 2002, na faamanino mai ai o tausaga e amata ai ona faigaluega ai tamaiti i Samoa o le 13 tausaga o se faiga e faamatutusa ai Tulafono a Samoa ma atunuu i fafo. Peitai e taofi o Maulolo, ua sauni la sea tamaitiiti i lona mafaufau e tuua ai le siosiomaga o lona aiga ae agai atu e faigaluega ma saili seleni, ae pe ua nofo sauniuni foi lea tamaitiiti e fai faaiuga e pei ona o tagata matutua, ma e pe ua sauni foi i ai, aemaise lava o lo o mu'a pea le vao i ana faaiuga faia i faamaumauga. I faamaumauga a le Matagaluega o Faamasinoga 2018 2019 na taua ai e 70 tupulaga i le va o le 13 i le 14 tausaga sa tulai sa molia atu i aafiaga o soligatulafono e fesootai ma le faigofie lea ona taaina i fuafuaga leaga aemaise e aafia iti ai i luga apia o le gaoi ma isi uiga e saveu ai le filemu a lautele. Sa laga foi e Maulolo pe ua tatau ona toe sii i luga ma le tausaga e tatau ai ona tuua le aoga o tupulaga i foi o le tuumaualalo a o topo i ai foi o nisi o faafitauli aemaise ai o toatele ai tupulaga laiti tuua le aoga ae le o matua le mafaufau e mafai ai lava e ia ia ona faalo i se manatu o le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa i Tulafono e ogatasi ai i le o ma tulai ai le tusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP le ma faapea i luma o le fono e manaia foi pe agai ese Samoa latou mai le ogatasi ma atunuu i fafo ae fai le mea e fetaui mo Samoa ma ana tu ma ana ifanua. O le maea ai o felafolafoaiga i le Palemene, o le a faasee atu loa i le iloiloga faaiu o le Komiti ona toe aumaia ai loa lea e faamaonia e le Fono Aoao Faitulafono i le ioeina pe leai o le i le Tulafono Tau Faaofi. O le Aso Faraile o le vaiaso na tea nei na valaau ai le Atua i se tinā sa maoae ma maualuga lona sao e le gata i le galuega faafomai i Samoa, o le Ofisa o Faiga Palota aemaise o le galuega faafailautusi o le Palemene o Samoa, le tofa lea ia Tuao Toia Alama. Ae o lona falelauasiga ake lava e soo ai e pei ona saunoa ai se tasi o alo MD Alama faatino, o le finagalo lava o lona tinā, a o le i maliu ia vave ona faia ma faataunuuina ona toe sauniga ma latou faamavae ai loa. I le molimau autu a le Afioga i le Mai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i ono ai i le sao tele o lea tinā a o tautua ai iā Samoa e ala o se fomai gasegase ae sa avea foi ma Komesina o le Ofisa o Faiga Palota o Samoa aemaise ai o lona tofiga o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono a le Palemene. Saunoa Tuilaepa a o faagasolo lana molimau i le soifua galue o Mase na ia taua ai o Mase a ia e faaaogaina pulou e tolu a o faatino ana galuega ma o se tinā e agavaa tele ma mataalia i le faatinoga o ona tiute uma ia sa ia tauaveina ma ia faafetai ai lea tinā i lona sao i le faagaioia ae o lona tausisia foi o Tulafono e faavae ai le faatinoina o ana galuega e le gata o le Palemene aemaise o le Ofisa o Faiga Palota a Samoa. Faaopoopo Tuilaepa, o le Failautusi o le Fono o le lima taumatau lea o so o se Fofoga Fetalai, ma o le fesoasoani tonu sa ofoina e Mase mo lona taitaiga o o se lesona tele e le gata o so o se Fofoga Fetalai, ae o sui mamalu uma foi o le Palemene sa utova atu. Saunoa Tuilaepa a latou ua tete'i uma faanoanoa i le la o ua latou maua le tala faanoanoa ua maliu mase. Peitai na sili atu foi le isi o latou tete'i i le tala o mase e lagomau i le aso lava e sosoo ai, ae le i malaga atu Tuilaepa mo ni ana fonotaga i atunuu i fafo i le faaiuga o le vaiaso. O le faguga faaiu o o le tinā po o le tinā iā matua iā Doctor Mase Toia Alama, ka faatautaia lea e lana faifeau o le Ekalesia Polotesano i Apia, Reverend Nuuausala Siaosi Siupeia, ma aiga ma uō ma e masani sa auai atu i ai. O tatou tala faaiu o le faaiuga na faataunuu ai se sauniga faapitoa i le nofoaga tutotonu o le taaloga siisii gaua mea mamafa i Toonai Mafato mo se tufatufaga faailoga faapitoa mo tagata taaalo e sili atu o latou taumafaiga i taaloga sa alo atu nei ai o le Oceania Senior Weightlifting Championship i le 2021. O latou na faamanuiaina i faailoga faapitoa i le vaega o alii, Nevo Ioane, sa ia maua ia le pine auro i le vaega o alii 67 kilokalama le mamafa. John Duffy, sa ia maua ia le faailoga auro o le pine auro i alii e 73 kilokalama lo latou mamafa. Don Pelangi o Peloga, o na maua foi ma pine auro i alii e 96 kilokalama i le mamafa, ma Jack Peloge, na maua foi ia sana pine auro i le vaega e 102 kalama. Ma Petelo Lautusi, sa ia maua foi le faailoga po o le pine o le pine auro ia mo alii i le 109 kilokalama. I le vaega o tamaitai, Avatu o Peloge, na maua ia le pine apamamea mo tamaitai e 76 kilokalama le mamafa, i Moasina a Pelenato, na maua pine siliva, tamaitai e 87 kilokalama le mamafa, Feagaiga Sao, na maua lana pine auro i tamaitai e 87 kilokalama le mamafa, ma Iuniara Saipaia, na maua lana pine a siliva i tamaitai e 87 kilokalama ma sili atu ia lo latou mamafa. Ia, o nai tala na ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao fou, ia, a le tatou atunuu. Ua faamalo le saunoa ae talanoa mo tatou tala fou, ia aemaise foi le faafofogaaga atu o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia malo lava le fai o le faiva, faafetai tele lava. Faalogologo atu foi tatou, ia e le o misi lava le auaunaga pei ona e tapenaina mai o si o tatou tofi i Samoa. Ia le agaga maualuga lena a Tatanoa, ia momoli lava le faafetai i le Atua, ia ma le faafetai foi ia te oe o le le motusia o lenei auaunaga o faapena ona tatou mafuta ai pea i lea aso ma lea aso. E le faigofie le galuega. Ia lea ua matou faalogologo atu ma faalogologo atu foi i tama ma tina, ia talitonu ua faamalieina foi o latou loto ma latou faafofoga, ia e le faigofie le galuega o lo o e galue ai. Ia aemaise foi ua avatu le latou faatuatuaga i lau Afioga i le Atatanoa Tesa, ia pei lava o lea ua tuutasi atu lava le faiva o Pili mo mea o news moi ma news faamaoni ma tala moni ma tala o lo o tutupu i Samoa, ia e faapena lava ona talitonuina i tatou. Ua taimi nei, ua le talitonuina le toatele o le au le aufai news, ia ona o le tulaga lena, ua pei ua siusiu uma le toatele lea ua i ai i le taimi lenei. Ia lea ua tatou faalogologo pei ona saunoa le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia na ua aumai ai foi nisi mea sa tatou te le i faalogo atu nei, aemaise lea ua tuua le Malo i se tasi foi o tina fomai, ia ua leva tele ona tautua i le tatou atunuu. Ia, ma ou te nauloa mai lava ia lenei tina mai aso laitiiti e oo mai lava i le taimi lenei, ia lea ua tatou faafofoga, ia tatou tatalo, tatou mafutaga i le tatou Facebook aemaise le tatou YouTube, o tatou e fiafia mafuta i le Atua, ia manatua ia lenei tina aoga mo si o tatou atunuu. Ia e faapena ona talosia lana faigamalaga, aemaise foi le faamafanafanaga i nai fanau. Alo lenei tina e i ai le tamaitai ou te masani ai, o fina o le tamaitai e le o peni te masani ai, ia, ou te manatu ia ma si ona aiga, si au uo, ia, e faapena ona faamafanafana le Atua, o tatou iloa, o tatou o fanau a le malamalama, ia tatou iloa, ia, e au uma tatou i tulaga nei, e leai se isi o tatou faapea e ola pea, e i ai le taimi e gata ai, ae pau le mea sili ona taua le faalogologo atu o talanoa, ia ua tele tausaga, ia o faapena ona auauna lenei tina, ia lea foi na molimauina e le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia le faafetai lena ma le viiga lena e sii i le Atua, auauna lelei ia, ulufale mai ia ma le faamaoni, ulufale mai ia le fiafia o lou Alii i lou faamaoni sa e i ai, ia o i tatou te iloa ai, ia tatou tapenapena, amuia lenei tina ua valaau mai le Atua, ua tele ona tausaga o auauna i si o tatou atunuu, aemaise foi ia tulaga eseese, ia manuia le faigamalaga ia te oe tina Alama, ia faamanuia lava le Atua, ia maua sou nofoaga mau i le lagi, faapena faatalitali mai ai nai ou alo, ia ma tatou uma lava tagata Samoa. O tau mai loa ia tulaga faapenei mafaufau a lea, e le gata i le misi alofa, e te misi foi le faafetai i le Atua ua moni taitai lelei mo si o tatou atunuu, ia ma nisi foi o taitai o lo o i ai i le tatou atunuu, a talanoa, tele taitai lelei. Ia, e i ai le upu fai mai ia a Napoleone, fai mai, o lenei vaitaimi ua leai ni fitafita leaga, na o taitai leaga. Ia, o le tulaga lena lea e i ai tatou i le taimi lenei. O lea ua tatou faalogologo atu i iuga o faamasinoga, ia e sao ai lava le toa o lenei o le lalolagi, e ua leai ni fitafita leaga, na o taitai leaga. Lona uiga, o le tele o fitafita o le matua lelei, a o taitai, o le matua oti o le mea. Ia lea ua tatou faalogo atu i faaiuga nei, ia e sao lava le tala foi lena e masani ona pesepese ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, a o le umi ona tuu o se faamasinoga, ia o na foi o lo o i ai ia tulaga tatou te masalosalogia ai. Ua leva ona tatau ona aumai le tali o lenei faamasinoga o le 6% na pisa mai ai nei, ae ua ala, ia lea ua sau ua sao lelei lava le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O tulaga na e maua mai mea o faamasinoga ma iuga e tuu umi. Ia o lena la ua tatou faalogo mo leaga ma mea o le tuu umi. Atonu foi e aoga lea, sa manatu foi ia ita ia, ai e tuu umi sau se tali e filemu ai, ae na o tali lava e vevesi ai. O le ala lena lea ua mafua ai loa, ia sao le tatou taeao, le tatou uma lava le au tapuai, sa tatou finauina le 10%, le ono nofoa, ia tatou fiafia ai loa faatanuina. Ia a o le toe faaopoopo mai foi ma le isi nofoa lea faaopoopo, ia o le mea lena ia e tuu i luma o le Faamasinoga, aua ne i avea fua ma mea o le a faaleaga ai le tatou fiafia ua faataunuuina. Ia pau le mea i ai, ua momogo mai ai ma tulaga faapena, ia ona o le te le iloa po o le naunauga foi o le filemu o le tatou atunuu. Ia ae la ua sao lelei le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o le umi ona tuu o se faaiuga faapenei, ia o le tulaga foi lena e tatou te vaavaai ai. Ia faamasino ifo oe ia, aua o le mea ia lea ua fai i le tatou faamasinoga, tatou tilotilo, o le faamasinoga a Toleafoa i lenei taimi, ou te le popole i ai, ou te faatuatua pea au i le Atua, e i ai lava auala e mafai ona foaina mai le Atua. E le foi lea e tofoina le tatou faatuatua, o lea ua tofo tatou. E le faapea na a fai mai ona tatou feoki laia, e leai, o lea e i ai Tulafono e le faapea o le a aumai. Pau o le mea sili ona faataua, o lea ua faatauto o tatou sui, ae le faapea o le a tatou faanoanoa i ai. Ae a faapea foi o le tulaga lena ua faaopoopo mai, se tatou faalogologo, a faalogologo, a tatou faalogologo atu lava i luga o Tulafono. Ae a tatou faalogologo atu lava e le fetaui, ia tuu loa i luma o le Atua. Aisea? Aua foi e le aveesea ai le tatou nofoa o la e i ai, lea ua i ai le tatou nofoa, lea ua faaopoopo le tatou nofoa. Sa tatou manumalo i le nofoa e tasi, ia, alii ma le manu, ia ua lava lena. Ae te i ua toe sau ma sau le isi tatou nofoa ua lua, ia ua tatou fiafia. O le a lava toe foi mai le isi nofoa faaopoopo lea, talanoa i le faaopoopo lea ua faaopoopo mai ai Nora, ia tatou fiafia o la e lava e mau lava le faavae o le nofoa lava lea e tasi na tatou finau ai. O la lava e tumau lava le tatou nofoa e tasi, o le mea lava e tasi a talatalanoa. O le a sou finagalo i ai? O le mea lava e tasi. Ia, ia, mo i ai le saunoaga Toleafoa i lenei taeao, ia, pau lea o le, pau lea o le tulaga, ia lea ua e, lea ua e saunoa i ai, lea ua e saunoa i ai tatou ia. Ia. O le mea sili, ia, lea ua, a, ua tulai mai ia tinā lea o le Vaega Faaupufai lea, a toalua lea, ia lea ua ua maea, lea ua aumai foi ia le le faaiuga a le Faamasino. O a la nisi vaega e tulai mai tua, ia lea ua tatou iloa uma lava le la ia le tulaga na i ai, ae pei ai ua e saunoa i ai Toleafoa, Ia, tatou te tuu lava i le Atua, o le Atua e fai mea tonu, o le Atua e faamaoni pea i le faatuatua ia te ia, ia i le faaiuga o le o lena mataupu Toleafoa e pei ona i ai foi le talanoaga o lenei taeao. Ia, lelei, o tatou tala fou i lenei aso, ia, o le fili a le tama o le maua. Ia, lea ua tatou faalogologo atu nei, ia, lea e matua tele foi lea o pu o le Afioga i le Saoalii ia Tuala Ponifasio, ia, o lo o faafofoga le malu o le atunuu, o lea ua aumai tatou tala fou sa tatou talatalanoa ai foi i le aso ananafi, ia, o le mea leaga mo le lagalaga maa. Ia lea la ua laga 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 maa, o le a le mea ua tupu mai? Ia, ua sau foi le loaka ua le laitiiti ua lapoa. Ia, lea tele ina lenei mea e tatau ona suesueina e le alu i totonu o le tatou, tatou fina lea, e le i faapea na laga atu e le, i le, o le alu foi ia laga, ia lea la ua tupu mai nei, ia, lea la ua lalafi le tagata, ua aliali mai na ona ia i le taimi nei, ia tatou faatalitali, tatou faatalitali, o le mea lea lea e safa ai le tatou atunuu, Safa tele le tatou atunuu i le taimi lenei o le lē agai i luma, e leai ni tupe e tufa i tagata, faaolaolai mai o tatou vaega aitalafu e i ai le tatou 150 miliona lea na sau ai le isi Minisita fai ana folafolaga aua ne i tu se vaalele i totonu o le lana malae vaalele pe le a se na malae vaalele na alu atu i totonu leai se mea a o lea ua fai mai o lana malae vaalele. Ia o le mea lena e maua mo le fia fia tagata ma le fia maualuga. Ia o tatou iloa le tala nei o le tagata faapena e pau mai luga pau mai lava le agafaia. Ia tatou faatalitali po o le a le taimi e pau mai lalo. Aua o le taimi lenei e lelei lava lou pau a o lea e te loto maualalo ae te talanoa. Tulaga na, ia tatou faatalitali foi la i le pau lea o le a pau mai le susuga ia Tuala, le afioga i le Saoalii ia Tuala. Masalo foi e muliga luga o le mauga o le mea o le a pau mai lea sui, pau mai ai i lalo. Ioe. Ia tatou, tatou, aua ne i o tatou popole. Pau lava le tatou galuega talanoa, na o le faaleo o le amiotonu a le Atua. Pau lava lena. Ia, na galue ai loa le Atua e vaai le kemi e whina le e pau mai ai le tagata i luga. Ia lea la tatou vaai, ua fiu le tiapolo e o e taumafai e faapau Tuilaepa i lalo, e le pau. Ia a o latou, ia, tatou faatalitali, po o le a le taimi e palalasi mai lalo tama ia. Ia, e lea e alu faagasologa e le faapea ua uma, ma e le tataia uma le finauga lea, talu ai lenei mea o le lagalaga maa. Uma ona fai lelei faaiuga lelei aua le agai i luma o le atunuu, le filemu, uma ona fai e Tuilaepa ia tulaga uma o le aganuu e faatatau foi le tatou agai ai i luma, ae le mafai lava le fia oso o nei tagata i le Tulafono. Ia, omai e face le Tulafono. O le tala lena a talanoa atu atu nei taimi, pe se isi mea e toe fia saunoa i ai, o lea ua toe 15 minute ona ta lea i le itula e 9 i nei, ua lata foi le taimi o Savali Toleafoa e alu i taavale, ia alu e faigaluega. Ia, ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai Toleafoa i lenei foi taeao, i le taimi foi o le tatou polokalame i lenei taeao. Ou te lagona ia e tele lava foi ni nisi vaega ua aafia i le tatou talanoaga i lenei taeao. Momoli atu le faamalo ma le ma le afoi ma le faafetai ia i le tulaga foi ia o le auai mai pea o le tatou aulagolago ia ma le autusitusi i luga o le tatou polokalame ia i latou ia lea sa agai mai i luga o atiafoga ia aemaise foi o le YouTube ia e pei ona faafoeina mai e le Afioga ia Toleafoa. Faafetai ia mo lo outou sao i polokalame o lenei taeao. Ia e le o faagaloina lava ia le tulaga foi lea o nai o tatou matua matutua, ma ma tina o lo o faapea ia ona faaalia foi lo latou lagolago mai i le tatou polokalame i le auai mai pea ia i lea aso ma lea aso. Maualuga ai pea le polokalame ia ona o lo outou auai mai ma taputapuai mai ia e tusa ai foi ma le faataunuuina o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e i ai le talitonuga maualuga, ia, o le a faapena pea ona alofa mai le Atua pulepule tetele, ia faamanuia pea lo outou soifua, ia ma so matou ola, ia e faapea ai pea ona tatou feiloai, ia, i lea aso, ia, lea aso. Ia, faafetai lau Afioga Toleafoa mo le tatou polokalame ma le taeao, ia, ma le faamoemoega mautu, ia, o le a tatou toe feiloai foi, ia, i le, i le aso a taeao, ia, aua foi, ia, le tatou polokalame. Ia, ae mo lenei taimi, ia faapena foi ona manuia lava, ia galuega o le a faafeagai ai ma lau Afioga i lenei aso. Ia, ae se i oo atu ia i le aso a taeao, ia, ona tatou toe feiloai lea. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai, ia, i le au faafofoga, ia, aemaise foi e faamalulu atu foi, ia, o se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia, ma le maimoa i lenei taeao, ia, a lafo i luu le aiga. Ae tatou sagai pea i luma ai o le tai mo le tatou faamoemoe. Ia faapena ona tatou fesootai pea ma tatou faasoaai, ia, i le tatou polokalame lenei, ia, i lea aso ma lea aso. Ia, ae mo lenei taimi, ia, manuia lava ia fuafuaga o le tatou atunuu i lenei foi taeao, ia, se i oo foi i le taeao aena a taeao, ia, ona tatou toe sapai foi lea, ia, mo tatou toe talatalanoa ai. Ia, ae faamanuia le Atua i fuafuaga o le Atua, ia faapena foi le tatou atunuu a lautele, ia alofagia e le Atua ia lenei aso, ia alofagia foi e le e lana afio a pulepule tetele o mai ona aao alofa i luga i le soifua o le tatou atunuu. O fea lava se vaega o le tatou lalolagi o lo o e maimoa mai ai ma faafofoga mai, fesoasoani le Atua i fuafuaga uma o lenei aso. A o so matou leo lena i lenei foi taeao, ia manuia lava fuafuaga o lenei foi aso Lua. Faasoifua ia. Ia, soifua ia Tagata Noa, feiloai foi le aso taeao, faafetai tele lava. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei aso i le agaga maualuga ma le agaga faafetai. Ia, ua maua foi le pogaaka i lenei aso, ia, e tusa foi ma iuga o le Faamasinoga. O iuga o le Faamasinoga e pei ona fai mai le tatou vasega, le mafutaga o le tatou vasega RJS, ia aua ne i galo o le iuga o le Faamasinoga, ia o le iuga lena o le Faamasinoga. Ia, e i ai foi ia auala e mafai foi ona toe faagafua ai ia iuga nei, ia tatou tuu i luma o le Atua, e tapena foi e le Atua nisi o loia, ia ma aemaise foi mafaufauga e faapena le faiga o le tatou mataupu. Aua ne i tatou pa, pa loa le faga tatou, e le i pa le faga ia ua tatou pauu i lalo, leai, a o le taimi ia, e le o le taimi e amata ai foi le taaloga, ia tatou tuu atu foi i luma o le, ia le i loia foi le HRPP e faapena, ia a o le mea sili ona faafetai, lea ua faataunuuina ia mea uma ua leva ona tatou nofo tatalo ai, tatou talosia foi ia le faamoemoe, ia a o mataulia aua ne i galo ia i tatou, e tasi le tatou nofoa lea na tu e pina i ai na o alii ma le malu. Ia ae te i ua sau ia le faiga palota sau ai loa ma faagase alii atoa ai, ia lea la ua susu uma le lua lea, ia a lea la o le tamaitai lea o Nora lea na finau, ia tatou tuu i luma o le Tulafono, aua o le, o le Palemene, ia faia ia, ia le Tulafono avatu lea e faaliliu e le Faamasino, i Faamasinoga. Ia ese foi le tilotilo a latou ia, ia o le mea lena, ia e le oo ai tatou i tatou te faatalitali, o lo o i ai lava auala o le tala fiafia mo tatou ua faataunuuina. Aua le avea le nofoa pule siusiu ia o le a tatou faanoanoa ai, talosaga atu e le, e aua ne i o tatou faapena. Ae ua uma lava ona tali mai le Atua i le mea na tatou mananao ai, ia o lena, o le siusiu, ia o le isi foi lena mataupu e talanoaina. Ae afai lava o le a alu siusiu ai lava le tatou Palemene faapena ma tulaga faapena, aua tatou te popole. E le faapea o le a siusiu for life. E uma foi le 5 tausaga ia ona toe tipi foi lea o lena siusiu. A o le taimi nei, a mafai ona tipi lelei, a le mafai tatou faatalitali mo le mo le paega se i uma. E faapena lava le soifuaga, e aua ne i avea ma mea o le a tatou faanoanoa ai, ia ma tatou le malilie ai ia ma te i ai le ma'i e se isi o tatou. E faapena ia le talitonuga, ia tatou maua se aso fiafia i lenei aso, tama ma tina matua, faamanatu atu i outou tou vai, o a uma mea tulaga mai le fomai, ia, ia lava foi le malologa, taeao foi le isi aso tatou te faalogologo ai, afai foi o misi lau polokalame, e faaaoga ai se tatou polokalame e faalogologo ai. Ia, o nisi foi o, o tatou ua, ua le faatoa mai, ua uma le tatou polokalame, ia matamata ifo i le tatou polokalame, ia tatou maua pea le agaga o le loto faamagalo, ia tatou maua le filemu o le Alii. E i ai lenei aso muaau muliauina e le Alii mea uma tatou te faia, ia ofa i le Atua ni ana galuega, ia faapena ona maua sou ai faaleagaga aua le taimi mulimuli. A o le tala lena a Toleafoa, faamanuia lava, ia faamalulu atu foi se upu ua le tusa ai ma le tou faafofogaaga, ae faamanuia lava le Atua i lenei aso, manuia tele outou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Mike, ma se tatou pese lena e faauma ai le tatou polokalame, faamolemole. fia galue. Tali mai aso outou. Ua matua le fatoaga. O o ai a tali mai. Ina fai a le tofiga. Ou te alu atu ai.